Meil on täna mõttetalgud ja meil on kaks osa mõttetalgutel. Esimeses osas me arutame ülikooli strateegilist arendussuundade ja teemade käivitamiseks vajalikke olulisi tegureid. Ja see on hästi oluline strateegiline, kuidas me nendega edasi läheme. Siis meil on lõuna ja teises osas me räägime ühel tehnikaülikooli strateegilisel teemal nagu energiamajandus. Ilma tehnikaülikoolita seda teemat riigis ilmselt käsitleda ei saa. Meil on täna muideks viiendad mõttetalgud. Esimesed olid 19. aastal. Ja nende teema oli tark linn. Me tegime seda Tallinna linnaga koos. Tookord me rääkisime sellest, kuidas targa linna teemad käivitada. Ja rääkisime tuleviku linnaprofessuuri käivitamisest ettevõtetega koos. Tänaseks on Targa linnakeskus loodud, tippkeskus. Järgmisel korral teistel talgutel tegime rohelise pealinna talguid koos Tallinna linnaga. Ja sealt on ka arenenud mitmed koostööd. Kolmandad talgud. Me rääkisime akrediteerimisest. Me ühinesime ülikooli akrediteerimiseks ja tegime hästi palju ühiseid pingutusi ja me tulime sellest puhtalt läbi 7 aastaks. Erinevalt teistest ülikoolidest, kes nii puhtalt ei tulnud. Ühine eesmärk ühendas meid. Ja tookord me rääkisime ka juhtimise kvaliteedist, linnakua arendamisest ja tudengite välja langemise teemadest. Sellel kevadel olid 4. talgud ja me rääkisime sellest, kuidas tehnika ülikool võiks olla majanduse mootor. Tehnika ülikoolis loodud teaduse siirdamine majandusse. Kuidas teadusmahukat majandust arendada? See oli eelmine kord teemaks. Taas üli strateegiline ja ülioluline. Seekord on meie teema rohestrateegia. Me vaatame taas kaugele ette. Meil on sihid seatud. Ja me otsime ühiseid eesmärke, mis meid seoks. Ühine eesmärk, see on nagu gravitatsioon. See tõmbab, ühendab ja teeb tugevaks. Ja mõttetalgud on ülioluline tööriist, et me leiaks ühise eesmärgi, et olla rohkem konkurentsivõimeline. Ja kujundada seda sidusa organisatsioonikultuuri. Ühiselt eesmärke leides ja arutades ja neid tehes, siis me oleme tugevamad. See, kuidas me sinna jõuame ja kuidas me seda täna arutame hakkame, ma palun siia meie rektori, professor Tiit Landi. Aitäh, Kaja, sissejuhatuse eest ja tänan juba ette sind ka nii nende mõttetalgute kui ka veel tagantjärgi või veel kord eelnevate mõttetalgute korraldamise ja vedamise eest, et ka nagu Kaja märkis või mainis, siis mõttetalgud on üks osa sellest, et teha ülikooli sidusamaks organisatsioonina ja kaasata ülikooli teadlasi, õppejõud ja kõiki ülikooli liikmeid meie tegevuste kavandamisesse, et täita ülikooli ka strateegilise eesmärke.
et olla parem ülikool nii iseenda jaoks, meie kõigi jaoks, meie tudengite jaoks kui ka Eesti jaoks. Ja tänased mõtted algud siis võib-olla märgiline, et viiendad mõtted algud on väga-väga olulisel teemal, mis on rohepööre, mis võib-olla tänasel päeval ei kõla väga, pigem kõlab siis kiruva sõnana, aga see selleks, et me ei pea laspa ennast sellest heidutada. Et kus me siis täna maailmas oleme, et ma teen oma sissejuhatuse kõigepealt alustan natukene laiemalt, et kui me ütleme, et kogu maailma väljakutse on kestlik areng ja siin on ka kõik kenasti ära toodud 17 ÜRO jätkusuutliku või kestliku arengu eesmärki, 18, mis on Eesti poolt enda poolt lisatud meie kultuuri säilimine. Ja nagu me teame või on mäletamist, et kestliku arengu eesmärgid kinnitati ÜRO peaassambleel, kui ma õieti mäletan, on oli see 25. septembril 2015 näiteks, eesmärgid on aastani 2030, siis täna me oleme umbes poole peal. Ja nagu me oleme ka viimasel ajal siin ülikoolis rääkinud, see eelmisel nädalal oli meil kohvi hommik, me rääkisime kriisidest, siis tegelikult kui me mõtleme nüüd natukene tagasi eelnevate aastate peale selleks, et mõelda edasi nüüd, siis me elame ju tegelikult ja oleme elanud ja elame kriiside pigem nagu ajastul. Ja nimetame neid ka lausa poly- või multikriisideks, kus on mitu kriisi korraga. Tõsi, mõned kriisid tulevad, mõned lähevad, aga mõned on ka selleks, et jääda. Ja mida me oleme õppinud viimastest ka kriisidest on see, et me saame nendega enam vähem hakkama. Küll aga on meil kindlasti ühiskonnana jääb vajaka, et need kriise ette näha, et nende läbitulekud paremini planeerida, et ehk siis me tegeleme siiski väga palju tagajärgedega. Ja tagajärjed on loomulikult üsna kallid. Ja nagu mõtlesin, mõned kriisid tulevad, näiteks COVID-pandeemia tuli järsku lõppes ära, kui 24. veebruaril 2022. aastal algas Venemaa agressioon Ukraina vastu, siis loodetavasti ka sõjad siiski lõppevad ära, mille kaasemad põgenike kriisid ja nii edasi, aga kindlasti, mis jääb meid edasi nii-öelda meiega koos käima, on nimetame seda kliimakriisiks, temperatuur, maakera temperatuur tõuseb, sellega kaasnevad ütleme, ekstreemsed või ebatavalised kuumaperioodid, põuaperioodid, tormid, sellega kaasnevad kahjud ja nii edasi. Ehk siis küsimus on selles, et kas me tegelemegi need tagajärgedega, mis on kallis, või me siiski üritame, ja samal ajal kirume sõna näiteks rohepööre, või me siiski üritame ennetada või siis nada leevendada nende võimalike tagajärgesid. Ja noh, see ilus siis ülesanne, veel kord meie selline visioon või et ülesanne on, mis puudutab ÜRO kliima, kestliku arengu eesmärk on, et jätta nüüd järel tulevatele põlvedele maha vähemalt hea või vähemalt sama hea elukeskkond kui on meil. Ja siin oleme ka siis tehnikaülikoolina juba mõndagi ette võtnud. Me küll jah, nüüd 2023. aasta selle aasta juunis enne jaanipäeva nõukogu kinnitas tehnikaülikooli rohestrateegia aastateks 2023 kuni 2035. Ehk siis me vaatame ajas ette poole, küll aga ka juba praegu kehtivas arengukavast, mis on siis 2021 kuni 2025, on meil üks eesmärk või võitme näitaja, see on kliimaneutraalne ülikool aastaks 2035. Ja siin on meile näidata ka ette mõningaid edusamme, mida tasub ära märkida, et ka meie teadlaste eestvedamisel loodud konkreetselt Ehitusarhitektuuri instituudi ja Urbanistika Akadeemia professori Kimmo Lülukanga eestvedamisele juhtimisele sel kevadel esitleti kevadel meie kasvuhoone gaaside mõõtmise tööriistakasti ja me arutasime ka välja oma kasvuhoone gaaside jalajälje, mis on 27 000 plus natukene tonni süsihappegaasi ekvivalenti. Ja nüüd edasi on küsimus, kuidas me sellega liigume. Aga selle juurde ma tulen, aga nüüd rohestrateegia konkreetselt, siis mis kinnitati 2023. aasta, nüüd selle aasta juunikuuse, seab ka väga konkreetsed arendussuunad ja need on kokku 8, mis on siin ära toodud. Ma ei hakka need ette lugema, sest nende üle me hakkame ka laudkondades arutama kohe 50 minuti pärast, aga ma ka sooviksin siiski ära märkida ühe nendest, milleks on ring
majandus, sest arendussuunad ei ole võetud kusagilt olgu siis ettevõtlusprorektori või teadusprorektori või rektori nii-öelda sulest, vaid need on suunad, mis on ühest küljest seotud laiemalt Euroopa Liidu kliimaeesmärkidega ja samas ka meie ülikoolis oleva ekspertiisi ja potentsiaaliga, mida me peame ja suudame ära kasutada. Aga miks ma ringmajandust just soovin praegu esile tuua on see, et jah, need arendussuunad kinnitati küll juunikuus, aga näiteks ringmajandus on olnud ülikoolis, siin on meil ette näidata ka teatud edusamme või nimetame ka lausa edulugusid, et mis on alt poolt üles tulnud initsiatiiv ülikooli sees. Ringmajanduse tuumiklabor, mis on koostöö platvorm või koostöö kiirendi, mis on loodi tänaseks varsti aastaga tagasi, aga see juba enne seda, et juba loodi ja siin ma näen ka siin Olle Hintsi ja Rutt Hints, kelle see idee algselt tuli Geoloogia instituudist ja tänaseks on ring ja Rutt on ka seal, et ringmajanduse tuumiklabor tänaseks koondab endas 29 tehnikaülikooli uurimisrühma. Et uurimisrühmasid on meil natukene üle 100, mis tähendab seda, et meil on julgelt veerand uurimisrühmadest on ennast nii-öelda, kuidas öelda, mitte ainult defineerinud, vaid ka oma tegevustega sidunud ühiste eesmärkide täitmiseks. Ja see ei ole, jällegi, et need on konkreetsed tegevus, mida tehakse. Ja ringmajanduse, see ei puuduta ainult nüüd nii-öelda koostööd uurimisrühmade vahel ja koostööd ettevõtetega, vaid see puudutab ka õppetööd, ka materjale keskkonnatehnoloogia instituudi vanemlektor ja materjaliteaduste programmi juht Tiia Plaamuse eesvedamisel on tänaseks loodud juba 15 ringmajanduse õppeainet nii esimese kui ka teise aastme õppekavadele. Et ma lihtsalt soovin siin korra nüüd ära markeerida või ära märkida, et me ei alusta tühjalt kohalt, et mõned arendussuunad on juba tegevuses ja on juba saanud nii-öelda kiirendi ja tegutsevad, aga mõned on, mida me hakkame käivitama ja mõned tegevussuunad on olnud meil tegevuses võib-olla kogu aeg, mis puudutab näiteks renoveerimist, energia ja ressursitõhusust. Ja nüüd, kuidas me siis näda, nimetame kõige parimal viisil kaasata sellegi kõiki ülikooli ja liikmeskonda, et ma soovin siin ära märkida sõna, aga näiteks ringmajanduse tuumiklabori juures ma olin märkimata sõna interdisciplinaarsus ja multidisciplinaarsus, see on see, mida me globaalsete suurte probleemide väljakutsete juures me kindlasti vajame rohkem ülikoolis ja veelkord 29 uurimisrühma, kes tegutsevad ühe ringmajanduse tuumiklabori praeguse siis selle koostööplatvormi või koostöökiirendi nii-öelda võtmes on hea näide sellest, et erinevatest distsipliinidest uurimisrühmad tulevad kokku ja soovivad teha ühised asju. Ja kui me nüüd tuleme veel korraks, et kuidas me nüüd ülikoolis suudame paremini teadus- ja arendustegevuse võimekus kasvatada, sest need arendussuunad, mis ma näitasin, neid võib võtta ka mõnes mõttes rohkem kui arendus või ka ettevõtluskoostööd, siis meil on juba mõnda aega, me kõik teame, teaduse arenduse fookusteemad, mida on kokku 6, mis on senati poolt kinnitatud, ellega ma ei hakka need kõike ette lugema, need me kohe hakkame ka arutama ja need on praegu nende edasine käekäik või edasine arendamine on siis teadusprorektori laual ja siia kõrvale panemis rohestrateegia arendussuunad, veelkord mida oli kokku 8, nüüd ongi küsimus, et ka mida me nüüd peame arutama, et kuidas me neid kahte tegevust, et me ei saa neid, need on ju ühed ja samad inimesed teevad neid, et kuidas me neid paremini oma vahel sidustame ja kuidas me neid paremini juhime. Ehk siin küsimus tekib ka sellest, et teaduse või TEA fookusvaldkondades on koordinatsioonikogud ja nüüd rohestrateegia arendussuundadele, kas tulevad ka kogud, kas tuleb kokku, siis ühel pool on 6 kogu juhtmise mõttes, teise pool on 8, no ei tundu mõistlik, eks ole, kui me vaatame neid kõike, siis nad on oma vahel, mõned on tegelikult mõlemal pool, osad on horisontaalsed, osad on vertikaalsed, see on siis nii-öelda päris korralik väljakutse, et kuidas me saame need oma vahel lõimida ja neid oma vahel koos juhtida ja ka võimestada siis läbi, ütleme otse läbi rahastamise, aga selle juurde
selle juurde ma ka tulen. Ja ehk siis, kuidas me suudame pöörata oma nii-öelda väljakutsed meie võimalusteks, jällegi ma pean siin silmas mitte ainult ülikooli, vaid ka kogu Eestit, et rohestrateegia on, mil kõikides valdkondades see puudutab, see on ülikooli ütleme, strateegia osa, mis puudutab kõiki valdkondi, nii õppe, teadus, ettevõtlus, innovatsioon, organisatsioon ja juhtimine. Ma natuke õppest rääksin, mõnikatest õppeainetest, aga meil on ka rohestrateegias on eraldi eesmärgid ja võitme näita, et näiteks õppe valdkonnas on meil eesmärgiks 2025. aastaks lõimida kõikidesse esimese astme ja õppekavades roheoskused. Ja siin on meil ka suureks abiks roheoskuste meede, mis on kohe käivitumas, kus tehnikaülikoolil on väga oluline roll neid koordineerida. Ja edasi ülikoole, kui need on nii-öelda campus ja organisatsioon, et mul on, kui ma rääksin, mainisin alguses Kimmo Lülykanga poolt tema siis nii-öelda poolt juhitud töörühma poolt loodud välja töötatud kasvuhoonegaaside tööriistakasti, siis järgmine samm, kui me oleme arutanud tänaseks välja, mis me sisehappegaasi, ütleme kasvuhoonegaaside hulk on, ja nüüd edasi eesmärk on 2035 olla kliimaneutraalne, siis on küsimus, kuidas me selle saavutame, ja siin on mul hea meel ka anda teada, et on õigemi on moodustamisel või tegelikult on lõppu järgus töörühma moodustamine, mida juhib Jarek, kes on Jarek Kurnitski, kes on ka Jarek, mis ajas siin määrati Soome kliimapaneeli või millal sa tööl hakkad seal, et kes saab ka Soome, kellel on suurepärane kogemus, saab olema ka Soome nii-öelda riigiga võrdluses. See on väga suur tunnustus meile ka tehnikaülikooli ja ma arvan kogu Eestile, et Jarek on määratud Soome kliimapaneeli. Et ja Jarek siis juhtimisel on kokkupanemisel töörühm teaduskondade ülene, siis nii-öelda koondab endasse, siis sisaldab nii teadlasi kui ka tugitöötajaid, et töötada välja teekaart siis kliimaneutraalsuse saavutamiseks aastani 2035, et saab olema põnev. Paljud teist saavad olema ka seal kaasatud ja eesmärk on 2024. aasta jooksul või sügiseks siis oleks siis toimuks esimene tutvustuse, teekaari tutvustuse ja arutelud ja tutvustuse aasta lõpuks ja aasta pärast oleks meil olemas teekaart, et ka tegevused, mida me siis teeme ja meetmed, et me jõuame aastas 2035 kliimaneutraalseks. Nii, ja siin on kõik selline tore sõna, nagu et ma ei tea, kes selle esimesena lendul asi, ma tean, et teadus akadeemia president Tarmo Soomere on rääkinud palju, et head kriisi ei tohi raisku lasta minna, see ilmselt tuli kusagilt varem, võib-olla tuli sotsiaalteadlaste, et äkki Marju Laurustin Tartu ülikoolis, see ei ole ka oluline, et ehk küsimus on, et milline on siis meie tehnikaülikooli roll väljakutsete lahendamisel ja täna siis ongi mul hea meel, et me teeme mõtted algute raames esimese mõtteharjutuse ja täna tuleb ka meile minister külla. Tal on küll suhteliselt vähe aega meiega olla, umbes 30 tundi, aga siis pigistame selle lühikese aja jooksul välja temalt nii palju, kui on võimalik. Ja see saab, mis saad olema siis viis alateemat laudkondade lõikes. Et üks ongi alustama, et kuidas paremini võiks siduda ja kuidas me peaksime siduma teaduse fookusvaldkonnad ja rohestrateegia arendussuunad. Kas ja kuidas ülikool peaks taristuid arendama, kuidas peaks arendama, siis kuidas me saaksime toetada suuremahulisi arendusprojekte, kust leida raha, mul on aga üks mõte selleks, võib-olla ma ütlen selle pärast välja teile. Ja loomulikult tööturu vajadused ja kuidas soodustada uute perspektiivsete tipkeskuste käivitamist. Ja lõpetuseks ma veel tulen tagasi nii-öelda suuremase pilti, et me jällegi ei tee seda kõik ainult ise enda sees või nii-öelda see ei ole nagu asi ise eneses, vaid kui ma korra mainisin Jarekit, kes aitab Soomele saada, mis aastaks Soome tahab kliimaneutraalseks saada, on natuke varem kui meie ilmselt. 35 juba, nagu TalTech, aga see selleks, aga et ka Eesti ja see kliimaminister tuleb, et ka on loodud kliimapoliitika väljakujundamiseks on loodud kliimanõukogu, kuhu siis meie ülikoolist kuuluvad meie nõukogu esimest Kunnarokk ja ettevõtlusprorektor Eerik Puura, et
Kuuldavasti on juba seal mõned arutelud käinud ja seal on loodud ka töörühmad. Need töörühmad, kui te nüüd vaatate, on tegelikult sisuliselt nagu kopeeritud või ma ei tea, Eerik võib-olla teab, kas nad tõesti plageerisid meie rohestrateegiat. Need näevad täpselt samasugused välja, meil on nii-öelda faktiliselt kirjas, et me panime need paperile varem, see selleks, aga oluline on siin märkida see, et ka siin on kokku 1, 2, 3, 4, 5, 6 töörühma, aga loodate ära, meil on kokku 10 meie inimest osalevad nendes, et see on väga-väga sümpaatne ja väga-väga oluline, et meie inimesed siis nii-öelda aitavad ja ka ja tehnikaülikool tervikuna panustab Eesti riigi kliimapoliitika kujendamisesse. Et kokkuvõtteks soovin veel kord ära märkida interdistsiplinaarsuse teaduskondade üles koostöös, see on see, mida meil täna Tehnikaülikoolis paraku ei ole üleliia palju, võiks olla rohkem. Algus on tehtud ja teeme veel rohkem edasi. Aitäh teile ja soovin kõigile häid mõtteid tänaseks. Suur tänu rektorile ja lähme siit edasi järjest rohkem teemasse sisse ja kutsungi lavale teadusprorektori Tiit Luki, et täpsemalt aru saada, millest me hakkame täna laudades rääkima. Palun, Tiit. Tere hommikust. Tore, et sa arvad, et me saame teada, kuidas asjad hakkavad liikuma. Mina ei tea veel. Meil fookusteemad on tegelikult ju olnud päevakorras päris pikka aega. Päris paljudega teist olema juba kohtunud ka nagu hekseldades läbi need varasemad 5 fookusteemat, mis olude sunnil kuidagi ei käivitunud. Vahele tuli koronakriis ja see vist oli ka see põhipidurdaja. Aga võib-olla siis oleks paslik alustada sellest, et käime läbi siis need esialgsed eesmärgid ja eeldatavus tulemused, millene siis nende fookusteemade käivitamine, nende rakendamine ülikoolis oleks võinud või peaks tulevikus viima. Ja mõte oli siis tegelikult see, et fookusteemad nendes 6 valdkonnas soodustaksid koostööd nii tehnikaülikooli sees kui ka siis väljapoole. Sellel oleks suur mõju nii teaduse taseme, raha ja siis ka mõjukuse kasvatamisele nendes erinevates valdkondades. Ja teisest küljest siis annaks meile siis ka ütleme siis lahendusi ühiskondlikele väga keerulistele väljakutsetele, millest ka juba Tiit number 1 siin rääkis. Ja mitte vähem oluline on siis ka üldsusele kommunikeerimine, see, mida me siin tehnikaülikoolis teeme ja mis probleeme me üritame lahendada. Tulemused või siis eeldatavad tulemused nii nagu nad kirja said, on siis see, et teadlased saavad siis võimenduse läbi koostöö. Horisontaalne koostöö, kui ka siis teadus arendud suunades läbi fookusvaldkondale siis ka selline vertikaalne koostöö. Koostöö läbi me konsolideerime ressursse, teeme asju efektiivsemalt, saame tugevama valdkondliku esindatuse ja see peaks viima siis ka teadustöö taseme nii-öelda paranemisena või siis kasvuni. Ühtlasi üheks eeldatavaks tulemuseks on siis see, et välised partnerid saavad meil ülikoolist tugevama teaduspartneri siis teadlaste näol erinevates teadusarnes innovatsiooni koostöö valdkondades ja selle koostöö tegemiseks. Selle tulemusena on lootus, et laud number 1 on siin küsimusega, et kuidas saaks ülikool panustada uute tippkeskuste tekitamisse. Fookusvaldkonnad või fookusteemad kindlasti annaks selleks võimaluse, et saaks suuremaid ja laiapõhjalisemaid projektitaatusi, lepinguid nendes erinevates fookusteemades. Kõik te olete nendele fookusteemadele otsa vaadanud, et fookusteemad on tegelikult nii laiad, et me kõik oleme nendega seotud. Tahame seda või ei taha, ilmselt tahame ikkagi olla seotud nendega.
Ja fookusteemad siis peaksid kasvatama ülikooli nähtavust. Ja ütleme siis, suurendame siis ka ülikooli mõju nende ühiskondlike väljakutsete adresseerimisel. Nii, mida siis me täna siia arutama tulime? Tegelikult on siis see, et ülikool ei ole see, mis ta oli 5 aastat tagasi, ei ole see, mis ta oli 3 aastat tagasi, ei ole isegi see, mis ta oli aastaga tagasi. Suvel võeti vastu rohestrateegia ja see tegelikult muutis asjade dünaamikat oma jagu. Rohestrateegia ja ka need rohestrateegia arendussuunad vajavad juhtimist ja tuleb leida, kui siis moodus, kuidas rakendada rohestrateegias kirju pandud. Ja sellepärast olen ma olnud natukene ettevaatlik asjade ja mitte liigselt kiirustada edasi minekuga, sellepärast olete täna siia kutsutud. Koordinatsiooni kogudusse või juhtrühmadesse on iga teaduskond nimetanud siis terve rea teadlasi, kes nendes võiksid osaleda. Ja nüüd ongi siis küsimus, et mis on siis nende koordinatsioonikogude roll? Kuidas seda koostööd siis õhutada? Koordinatsioonikogude roll peaks olema siis majasisese koostöö õhutamine, tehes seda aktiivselt. No, siin oli üks näide alt üles tõnud initsiatiivist ringmajanduse tuumiklabori näol, kus siis tõesti inimesed võtsid ise initsiatiivi enda kätte. See projekt on väga hästi käivitunud. Koordinatsioonikogud nendes fookusteemades tegelikult eeldus on see, et sarnane väga aktiivne koostöö saaks toimuma. Teine selline roll võiks koordinatsioonikogudel olla majaväline, ehk siis tuua TalTech pilti kui valdkondlik arvamusliider. Et iga fookusteema arendamisega siis erutame koostööd uurimisrühmade vahel ühest küljest, no, see on siis horisontaalselt läbi teaduskonda, teaduskonda üleselt, aga miks mitte ka siis ülikoolide vaheliselt. Ressursside vääristamise projekt, milles ma ise olen osalenud, on väga hea näide sellest, kuidas koostöö on läinud väga aktiivselt ja elavalt käima ka ülikoolide vahel erinevates valdkondades. Ja ma leian, et tegelikult selline koostöö kui ülikoolide ja erinevate teadusarendusinstitutsioonide vahel siin Eesti Vabariigis, ma usun, et see võik ka fookusteemade alt leida siis paremat sellist noh, väljundit, et kuidas see koostöö võiks suurendada. Ja teine asi on siis selline ülikooli kui aktiivse eestkõnele roll. Et teadlane on paha tihti nähtamatu natukene. Tehakse oma kitsast teadust, ei osata seda Onu Heinole tädi Maalile arusaadavas keeles kommunikeerida ja nende samade koordinatsioonide kogude roll peaks olema ka siis kõneesikute leidmine, kas siis koordinatsioonikogude seest või väljast, aga see need koordinatsioonikogud või nende arvamusliidrite näol peaksid siis suurendama seda ülikooli silmapaistvust meie ühiskonnas ja teadvustama siis ühiskonnale tehnikaülikooli võimekusi ja tugevusi siis ka välispartneritele. Möödunud nädalal osalesin ma ühes töötoas Brüsselis. See oli korraldatud Eesti teadusagentuuri poolt Science for Policy, ehk siis teadlase roll poliitika kujundamises. Ja ettekanne, millest, mis teemal mina siis tegin, oli see, et kuidas tegelikult viimaste aastate jooksul või võib-olla siigi viimase 10 aasta jooksul on teadlased nagu pandud fakti, et me peame tegema teadust ette söödutud valdkondades. Ma toon teile ühe näite siia. Siin graafikul on ära toodud siis, tulpdiagrammil on ära toodud HTM-i eelarve ja selle eelarve jaotuvus. Ja nagu te näete, siis kõige alumine osa, sellest on uurimistoetust osa, see ei ole märkimisväärselt tegelikult viimase, noh, ütleme siis 7 aasta jooksul suurenenud, 7-8 aasta jooksul. Noh, ütleme, sammult käime käsikäes siis inflatsiooniga. Sealt järgmine rida on siis baasfinantseerimine, tõepoolest seal on olnud teatav tõus, 3. osa
türkiissinises on meil siis välisvahendid, noh, välisvahendid on meil siis ära toodud, siin igasugused Astra, tippkeskused, ressursside väärindamine, mobiilites, RITA-programm, ja siis on meil igasugused muud vahendid. Et nagu te näete, et siis tegelikult see nii-öelda sinitaeva teadusosa, mida meie teadlaste kõige enam armastame, see osa on tegelikult jäänud võrdlemisi stagnatsiooni. Meil on 14 ministeeriumit, meil on riigikantselei, kes kõik tegelikult moel või teisel rahastavad samamoodi teadust. Enamuses nendes ministeeriumites on meil olemas ka nõunikud, on teadusnõunikud, on lihtsalt nõunikud, on poliitikakujundajad, kes tegelikult igatsevad meiepoolset sisendit. Igatsevad selle meiepoolse sisendi järgi. Omast käest võin jällegi öelda, et üritusi korraldades olen kaasanud neid nõunikeid sealt erinevatest ministeeriumitest ja nende selline esimene reaktsioon on see, et aga miks te meid varem pole kutsunud? Me ei teanud küll see, mis te seal tehnikaülikoolis teete. Fookusteemad on imeline võimalus koordinatsioonikogude kaudu siis leida need kõneisikud, kes leiavad kontaktid, kes leiavad selle side nende samade ministeeriumitega, mille kaudu me saame tegelikult anda ka sisendid siis sellele, millised need nii-öelda ette söödetud teemad on, millel teadlased oodatakse siis, et nad teeksid teadust ülikoolides. Kui me võtame ka Euroopa rahastuse, Eesti riik panustab igal aastal summa raha Euroopasse ja see raha siis läheb esimesse sambasse, ERC, sinitaeva teadus, teise sambasse, võtame Horizon Europe ja siis kolmandasse sambasse. See, kui palju me igas sambas nii-öelda teadlastena kätte saama raha, on tegelikult selline tricky business. Esimeses sambas saada on üpris keeruline. Kui te võtate näiteks ERC taotlusi, mis tehnikaülikoolist on välja läinud aastate jooksul, need on kokku 71 ja edukas määr on olnud üks projekt. Päris vilets, aga Eesti riik endiselt pumpab siin raha sisse ja ometi tagasi me saame väga väheselt. Teine sammas, Horizon Europe, ette söödetud teemad. Kus need teemad siis sinna ette söödutakse? Poliitikakujundajad Brüsselis. Nii et tegelikult need poliitikakujundajad, kes siis need teemad nii-öelda lauale panevad, sisend tuleb teadlastelt. Ja siin on meil teadlastena väga-väga oluline roll seda sisendit siis nii-öelda enda huvides ja kuidagi paremini määratleda ka ministeeriumidele. Nii et ülikool, mina leian, saab siin teadlaste individuaalsed jõupingutusi koordineeritult läbi fookusteemade võimestada ja täna ma loodan, et tulevad huvitavad head arutelud, mitte ainult siis nende viie küsimuse raames, vaid ka muudel teemadel, kuidas meie siis ülikooli teadlastena saaksime ennast paremini nähtavaks teha. Mida siis saab ülikool koordineeritult ära teha? Et mis on need esimesed sammud? No esimene samm oleks siis analüüsida, mida on siis fookusteemades hetkel tehtud, mis projektid on käimas, hinnata olukorda, ohte ja võimalusi. Selliste initsiatiivide käigus siis koostööürituste korraldamine kindlasti on hästi-hästi oluline. Võib-olla selline mõttetalgu formaat nagu täna siin on üks nendest sammudest. Teiseks siis koordinatsioonikogul võiks olla tegelikult selline nõuandav roll. Anda siis rektoraadile nõu, teha ettepanekuid nende fookusteema arendusvajaduste ning ülikoolile lisavahendite hankimiste võimaluste otsimiseks. Siit tuleb siis koostööfinanseerimine, taristus, struktuuri, projektid ideed. Sellest natuke hiljem ma loodan, et tuleb ka juttu. Siis edasi veel fookusteemas sõnumite koostamine ja edastamine ülikoolist välja. See oleks siis nagu kõneisikute ja poliitikakujundamise teema. Ja siis lõpuks siis arendusideede põhjal suuremaaluste arendusprojektide koostamine ja käivitamine. Võib-olla Targaline tippkeskus on selline väga-väga hea näide sellest, kuidas inimesed tulid lagedale ideega,
ülikool eraldas taotluse kirjutamiseks vahendeid ja ma usun, et ka nende fookusvaldkonda kaudu me võiksime sama metoodikat või sama printsiipi tegelikult kasutada. Nüüd, mis puudutab 8 ülikooli rohestrateegia arendussuunda, siis nagu number 1 juba välja tõi, ei ole mõtet nagu noh, dubleerida. Meil ei ole mõtet teha 8 koordinatsioonikogu arendussuundadele ja 6 fookusvaldkondadele, fookusteemadele. Paneme täna ajud ragisema, mõtleme välja, mis oleks see kõige parem moodus need 2 asja ühendada. Eerik tuli välja sellise tästi noh, briljantse mõttega, et või noh, tegi analüüsi ja nägi, et tegelikult need asjad on oma vahel väga tihedalt seotud. Noh, kui me võtame TAIE 4 arendussuunda, nimetame need siis 4 suureks vaalaks, nagu Eerik seda väga hellitavalt nimetas, siis 6 ja 8 on omavahel väga selgelt seotud. Me ei hakka 4 koordinatsioonikogu siin tegema. Eerik on tegelikult teinud ka toreda analüüsi sellise maatriksi näol, kuidas need 4 ja 8 omavahel kõige paremini võiksid kattuda. Aga siin ma nüüd tõmbaks omalt poolt pidurit ja ma ei pidurdaks seda üritust, vaid annaks sõna tagasi Kajale, kes selle üritusi kokku kutsus ja paneks siis need mõtted algud käima aruteluduga laudkondades. Aitäh teile! Suur tänu, Tiit! Ma võibolla kommentaariks annaks sõna korraga Eerikule, kuna sa Eerikust juba rääkisid, et siis siia otsa võibolla sobib enne kui lähme arutelude juurde. Aitäh! Minu senine olek Tehnikaülikoolis nüüd pool aastat on tegelikult olnud selline kosutav, sest on tõesti, ma olen sattunud sellisele perioodile, kus toimub selline suhteliselt kiire areng ja noh, ma väidan, et see mulle nagu väga meeldib, see pakub selliseid nagu väljakutseid. Kui me räägime rohestrateegiast ja noh, siin Tiit number 1, eks ole, tuleb öelda, et noh, nagu, et sassi ei läheks, et tõi välja, et kas siis kliimaministeerium noh, nii-öelda plagieeris siis meie rohestrateegia arendussuundi. Tegelikult ülikooli rohestrateegia arendussuunad on sisuliselt Euroopa Liidu roheleppe suunad. Et selle tõttu võime öelda, et meie mõne, noh, nagu plagieerisime rohelepet, aga me mitte ei plagieerinud, vaid me tegimegi suunatud nii-öelda katse siis panustada samades noh, nii-öelda mõttesuundades, mis on Euroopa Liidu roheleppe. Mudisime seda, minu arvates Tehnikaülikooli arendussuunad said veel paremad, kui on roheleppe, aga see selleks, sellepärast, et noh, näiteks selline digi ja siis rohe kaksikpööre ja sellised teemad ja majandusmudelid, et need ei ole roheleppes nii koloriitselt tegelikult välja toodud ja Tehnikaülikool lisas need sinna. Nii et ma arvan, et need arendussuunad on väga olulised, aga siis tõepoolest, et me siin tükk aega nuputasime, et kuidas me edasi läheme, sellepärast, et kui meil on strateegia arendussuunad, neid on vaja siis ju täita ja kui nüüd mõelda siis, et missugune saab olema koostoime siis fookusvaldkondadega, no siis alguses nagu tundus, et eesmärgid on natukene erinevad, et teaduse fookusvaldkonnad on need, kus me ikkagi tahame, et Tehnikaülikooli teaduspotentsiaal kasvaks, et rohkem nagu suunda anda alusteadustest rakendusteadustesse ja just see on noh, ühesõnaga eesmärk, nagu seal on ka kirja pandud sellest dokumentist, mis fookusvaldkondi kirjeldab. Rohestrateegia arendussuunad see vastu on eelkõige suunatud, ütleme nüüd ettevõtetele ühiskonnale andma oma panust just nimelt selle ütleme, kolmanda missiooni ehk ühiskonna teenimise suhtes, aga sellepärast tulebki nad kokku panna. Et noh, nagu ei oleks nagu sellist asja, et siis nagu teaduse juhtimine ja siis ütleme arenduse ja ettevõtluse juhtimine oleks kuidagi
kuidagi erinevalt nii-öelda killustatud ja siis prorektorid tõmbaksid seda nii-öelda erinevates suundades, et üks päev vastub uksest sisse teadusprorektor, teine päev ettevõtlusprorektor, üks räägib teadusarendamisest, teine ettevõtlusarendamisest, noh, nagu see on nagu mõtetu, eks ole, niimoodi, me peame koos tegutsema. Ja kui me nüüd edasi mõtleme, siis noh, milline see analüüs tegelikult viis oli ka naljakas, oli see, et kui need kõiki asju nii-öelda nagu grupeerida, siis ei jõudnud mitte mingisugusesse muusse kohta jälle välja, kui tulid Eesti, ütleme, nutika spetsialiseerumise või taie strateegia, ühesõnaga teemad. Taie strateegias on ju veel ka see noh, rahvuskultuur, aga ütleme nutika spetsialiseerumise teemad, see on täpselt ju see, mis on noh, nii-öelda nagu see vastavus. Ja noh, selle tõdemine lihtsalt jällegi, et me võime neid tõsta neid kasti ühele ja teisele poole, aga ma arvan tõesti, et praegu need kuus fookusvaldkonda, mis tehnikaülikool on välja valinud, on kohutavalt hea lähtebaas ja rohestrateegia arendussuunad võimaldavad tegelikult kõikidele nendele fookusvaldkondadele anda sellist nii-öelda nagu arendussisu ja muuta tõenäoliselt ka noh, neid mingisuguseid tegevusi seal võib-olla paremini fokusseerituks nendest noh, nagu kohtadest, kust just nimelt see, nende teemad eripära nagu sisse tuleb. Nii et see on praegu see mõte või platvorm, aga see ootus tänasele päevale on tõesti noh, nii-öelda hakata mõtlema seda, et kui nüüd noh, tõesti ülikool siis teeks sellise sammu ja hakkaks siis noh, nagu juhtima neid teemasid niivisi, noh, näiteks, et me paigutame selles arendusse mingisuguse summa nii-öelda nagu vahendeid, siis kuidas kõige otstarbekamalt oleks seda noh, nii-öelda võimalik teha. Ja võib-olla siin ei ole ka nagu ühtset mudelit, et mõelge ka selle peale, eks ole, et võib-olla ühe fookusvaldkonna vajadused on teistsugused kui teistel, eks ole, nii et noh, et selles mõttes siin noh, ühe näitena lihtsalt, et üks kohutav suur probleem on nagu taristu, aga ütleme niimoodi, et taristu areng, see nagu, ja no, mitte ainult areng, vaid isegi alal hoidmine noh, praegu, sest noh, Euroopa Liidu tõukevahendid enam taristu arenguks ei saa, me peame ise seda noh, nii-öelda ülalpidama arendama, mis omakorda tähendab seda ju, et teatud teemadel see taristu vajadus on palju kõrvetavam probleem kui teistes kohtades. Et seetõttu me ei saa võtta seda, et meil on siin noh, nii-öelda ainult mingisugused ühtsed horisontaalsed, nii et noh, nagu kindlasti tooge sisse just nimelt seda oletegi siia kutsutud, et te oma nii-öelda nagu instituudi ja teaduskonna noh, nii-öelda neid mõtteid või vajadusi siis aitaksid edasi anda ja siis noh, nii-öelda noh, samamoodi rääkida selle, et kaitsta kõik, mis siin täna räägitakse, pannakse kirja, analüüsitakse, kõik arvamused on teretulnud, nii et noh, et selles mõttes praegu noh, see tähendabki mõtted algud, et arutada seda, kuidas edasi minna ja niivisi, et noh, nagu midagi unustataks ja kõik huvid oleksid tegelikult nii-öelda kaitstud. Nii et need on minu mõtted, aitäh. Aitäh. Ja ma palun kogu seda arutelu ja sõna andmist ja sõna võtmist siis modereerima meie teadusprorektorit Tiitu. Nii. Ja mikrofon siis liigub vastavalt, kuhu lauda sa sõna annad. Ja ma vaatan, kus kõige vähem praegu juttu on. Alustaks sellest lauast pihta, kus vestlused on juba lõppenud. Siin alles käib. Siin paistab, et on vaikus. Ei ole veel vaikus. Hingamiskoht. Nii, aga alustame lauast number kaks. Laud number kaks. Teie küsimus oli, kas muutuvad tööturu vajadused ja teaduspõhise õppeprintsiip peaks mõjutama teaduse fookusteemasid. Ma annaks teile sõna 5 minutiks ja siis 8 minutiks vaba mikrofoni teistele laudadele ka sõna anda. Nii, palun, Ergo, sa oled siis kõneisik, nagu ma aru saan. 1 minutiks saad hakkama. Jah. Me siin arutasime erinevatel tasemetel seda teemat erinevates olukordades, et
et kas vaadata ainult Eesti seisukohalt või kogu Euroopa Liidu seisukohalt ja kuidas seda küsimust, et mis oli siis, kas muutuvad tööturu vajadused ja teaduspõhise õppeprintsiip peaks mõjutama teaduse fookusteemasid, et kuidas seda nagu praktilise poolt vaadata. Ilmselge on see, et loomulikult nad mõjutavad mõlemat pidi üksteist, eks ole, me peaksime jälgima nii siis seda teaduse fookusteemasid, mis peaks jälgima tööturu vajadusi ja vastupidi tegelikult ka siis seda õpet siis laiendama ja see teaduspõhine õpe tegelikult tagabki meile siis võib-olla selle ülemineku või tasandab ära selle vahe, et tegelikult tööturg natukene jookseb, eks ole, teaduse tegemisest ees ja õppekavade tegemine jookseb ka natukene järel sellest, mida tööturul vaja on, aga just nimelt see teaduspõhisus annab meile selle valideerib meid selles osas, et me tegelikult anname seda haridus, mis veel vaja on. Ja siis me siin arutasime omavahel, et meil on ka probleem siin ja probleem on nimelt selles, et kui me lahendame ära Eesti küsimuse siin sellega, lähtudes siis Euroopa Liidu vajadustes, siis meie kenasti välja koolitatud tõujõud liigub sinna Euroopasse. Eesti on väike, eestikeelne riik, vastupidi, nüüdame need samad fookused on kõik, eks ole, tulevad Euroopast ja sisse meile, siis Euroopast me siia tagasi inimesi ei too, et meil on tegelikult selles mõttes see dilemma, et me võime küll hästi lahendada neid küsimusi, aga kas me tööturu vajadusi katta saame. Ja lisaks oli siis meil, et me peaksime siis ülikoolina olema endiselt, nagu me ka täna juba oleme, siin arutasime, et me oleme piisavalt paindlik täna juba, aga võiksime siis võib-olla veel seda võimekust arendada, et läbi siis täiend koolituste mikrokraadide siis käia olla turule võimalikult lähedal, eks ole, ja jälgida seda. Me peaksime siis tegelikult seda turumuudatusi või seda tööturuvajaduste muutusi tegelikult ka proovima mõnes mõttes ette aimata, et me oleksime valmis, et me jääksime hiljaks oma kavadega. Oli lühidalt see, mida me siin rääkisime. Aitäh. Nüüd, ma natukene mainisin oma selle oma ettekandes seda, kuidas tegelikult Euroopast tuleb raha meile väga suures mahus nii-öelda ette antud teemadel. Et kas me peaksime nagu tolereerima seda või meie ülikoolina siis tegelikult, noh, ütleme siis kõneisikute läbi, kas me peaks ka võib-olla natukene suunama seda, noh, mõjutama enda fookusteemade kaudu seda, kuidas Euroopa meile raha jagab? Seda oleme ka arutanud ja täpselt nii ongi, et lõpud lõpuks me ju räägime rahast, mis võimaldab meil vabastada teisi ressursse, ehk nii-öelda osta välja aega ja inimesi on. Ja tõesti läbi fookuse seadmise me suuname ka ressursid ja siin kõneisikutel ja ülikoolil tervikuna on väga oluline roll. Kas me seda tänapäeval kasutame täis mahus? Ilmselt mitte. Seda võimalust. Ilmselt mitte, peame olema veel häälekamad, veel aktiivsemad. Proovime kõike teha. Aitäh. Kas on teistel lautkondadel veel kommentaare selle teema osas? Ehk siis, kuidas tööturu vajadused võiksid suunata neid fookusteemasid, mis meil ülikoolides aktiivselt siis nii-öelda arendatakse. On mõtteid veel? Sama teema, aga siis liigumegi sujuvalt üle lauda number 7 ja Tauno juba võttis sõna. Palun! Me siin arutasime, et tegelikult tööturg on Eestis natuke viltu, et meie tudengid töötavad hoolimata sellest, et nad praegu õpivad. Ja ühiskond seda tolereerib, et selles mõttes ülikool ei saa jääda ootama, et millal tööturg läheb paika, vaid ülikool peaks ise seadma nagu need sihid, et millist tööjõudu me võimaldame ja mis oleks Eesti parim tulevik. Ja mõtles ka seda, et minu kogemus Brüsselis on see, et kui läheb asi väga tehniliseks ja teaduslikuks, siis nii Brüsseli esinduse töötajad kui ka ministeeriumi töötajad põgenevad ja jätavad nagu selle arutelud ikkagi teadlased teha, et Jah. Nii, mõtteid veel lauast number 7. Ja Riina, palun. Ja, et me siin just mõtlesime, siin oli teiselt poolt tuli ka see vastus, et kumb siis, et kas tööjurg siis üli teadusteemasid või teadusteemad tööjurgu ja no selge see, et kui on teadus, siis on õppe, see käib ikka sedapidi.
ja kui on ka teaduse fookusteemad, siis on võimalik ka võib-olla hästi sõnastada strateegiaid, mis selles valdkonnas on tulevik. Ja kui need strateegiad on esitatud üliõpilastele, õppuritele, siis nemad läbi nende me harime tegelikult meie ettevõtluskeskkonda. Nii et minu meelest siin võiks olla see küsimus vastupidi. Mm-hmm. Võiks selle seada eesmärgiks fookusteemadele. Mm-hmm. Aitäh. Veel mõtteid teistest laudkondades samal teemal. Kui ei ole, siis võtaks mikrofoni siit ja liiguks laua juurde number 6. Hakkame siis tagant poolt lugema. Ja Andrei, palun, jaa. Küsimus on siis, kuidas soodustada uute perspektiivsete tippkeskuste käivitamist, seal hulgas siis fookusteemade väliseid? Meie arvates on ülikoolis võtmeisik on uurimisrühma juht ja siis me jõudsime aru saama nii ka, et see uurimisrühma juht tegelikult tihti peale ei saa koordineeritult informatsiooni dekanaatidest, instituudi direktoritest ja rektoraadist. Et tahaks selle nagu infovoogu nagu parandada, et juhul kui see katki on kuskil ja siis et nagu võimestada meie nagu uurimisrühma juhte. Ja nüüd, kuna nad on võtmisikud, siis nad võiksid ju organiseerida regulaarseid kohtumisi, et siis tegelikult seda interdistsiplinaarsust nagu käivitada ülikoolis. Ja siis sellele järgneb isikliku kontakti loomine ja loomulikult kontaktid, kompetentsid ja siis me nagu saame aru täpselt, et kus need kompetentsid on, siis saaks luua nöelda meililistid, sellised ütleme võib-olla standardsemad vestlemis sellised variandid ja kõik see tegelikult viiks tippkeskuste loomiseks, et see on nagu meie arvamus. On siis veel mõtteid enne, kui ma lauda number 1 lähen? Jaa, palun. Ma võib-olla lisaks, et mis meil oli veel arutelu all, et üks suur probleem koht on, et ülikool on suur ja kompleksne, et kuidas soodustada infovahetust, kust leida partnerid ka lihtsama projektitaotluse jaoks, isegi kui me ei jõua veel tippkeskusteni, et seal koha peal siis, kuidas uurimisrühmade juhid saaksid omavahel rohkem infot vahetada ja olla teadlikud. Teine kord on meil lihtsam leida partnerid väljaspoolt ülikooli kui ülikoolis sees, just nimelt, kuna see info liikumine ei ole nii hõlbus, nagu ta võiks olla. Nii, ja Allanil on käsi püsti. Palun. Teeme teadlaste suvepäevad enam kohale sinna. Päriselt ka sellepärast, et meililisti, tõsi käsi üles, kes loeb meililisti iga päev. Keegi ei tehe seda, saate aru, see ei aita. Seda isikute vaatis kontakti, tuleb luua seid suhteid. Meil on kadunud ülikooli sisene suhtus ära, mis teaduskondad ülene oleks. Teatud asendid töötab, aga see ei tööta nagu isikult isikule, nii nagu te tahate näha mingit teist rühma juhti, kes oskaks teile pakkuda mingit kompetentsi, mida ei ole. Aga te tahate. Nii, aga läheme esimesse lauda, kus oli sama küsimus. Ma olen mikrofoni Eeriku kätte. Eerik on meil siin. Eerikul on sinililled suus, tema oskab rääkida. No jällegi, et küsimus on see, et siin alati on toodud ju seda Targa linna tippkeskuse näidet, et see oli fantastiliselt nagu millest, mitte milleski tekkinud idee, mis tänaseks on muutunud üheks tehnikaülikooli lipulaevaks, niimoodi on räägitud, vähemalt mina olen kuulnud. Aga kui vaatame tulevikku, siis ilmselt siin ei ole ka väga sellist jalgratta leiutamise kohta, sest on teada ju, et praegu isegi käib mingisugune tippkeskuste voor, aga tõenäoliselt väga paljud need ühesõnaga initsiatiivid, mis sinna on nagu kokku kirjutatud, jäävad kusagile mingisugustel põhjustel joonte alla, et äkki tegeleks ka nendega ülikoolis sees edasi. Ja analüüsiks ja vaataks, et see võiks olla üks selline koordinatsioonikogude teema, et mis siin on nii-öelda nagu asjalikku.
Teine asi, mis mina olen nagu tähele pannud, kui võtame nüüd nelle selle Targalinna tipkeskuse näite, siis noh, ma olen tulnud ja vaadanud, mis siin nagu ülikoolis toimub ja siin on veel sellised natukene unikaalseid noh, nii-öelda asju, mis kindlasti nagu kannaksid. Üks näiteks on merenduse teema, et noh, nagu ikkagi noh, nagu see on mingisugune selline noh, nii-öelda nagu eriline ja tugev asi, mis kindlasti rahvusvahelisel tasandil läheb. Teine näiteks, mis mulle tundub, on üldse ressursside väärindamise teema, et kõikide, ütleme, kohalike ressursside nii-öelda nagu väärindamise teema seotuna ringmajandusega, see on ja jääb maailmas igale poole, see ei kao mitte kuskile. Et noh, kui keegi naiivselt arvab, et inimkond hakkab tulevikus elama ilma nii-öelda ressurssideta, siis seda ei juhtu. Et pigem vastupidi, et pigem on siin sellised utopistid räägivad, kuidas me läheme kusagil asteroididele kaevandama ja nii edasi, aga just nimelt, et kuidas seda siduda nagu ringmajanduse printsiipidega ja kõike sellega, noh, kohutavalt oluline teema, nii et noh, nagu need kaks näidet juba näitavad, et need on sellised teemad, mis seovad endasse ära, noh, nii-öelda nagu väga suure osa ülikooli tegelikult ja siis noh, nagu tulebki siin, noh, selline koostöine printsiip. Ja muutes neid nii-öelda lipulaevadeks, siis noh, vähemalt Targa linna tipkeskusega praegu nii-öelda suheldes mina olen aru saanud, et neil on nagu tekkinud selline rahvusvaheline projektide voog ja seda arenemisruumi on nii palju, et noh, lihtsalt küsimus on juba, kuidas seda nii-öelda hallata. Ja siis järelikult siin on kindlasti paralleele ja teisi teemasid, mis lendavad samamoodi imeliselt. Energeetika näiteks, millest täna teise päeva poole jutt on, et siin on kindlasti väga palju sellised lahendusi. Nii et noh, sellised mõtted, aga need ei ole ju jalgrattad. Et need on need midagi, mis on juba olemas, aga need on lihtsalt vaja nüüd nagu üles otsida ja kuidagi laiemalt nii-öelda nagu tööle panna, et need on nagu minu mõtted. Ma silmanurgast nägin Einaril kõrvad liikusid, kulm kerkis, vahepeal tuli kananahk peale. Annaks sulle sõna, räägi siis Targa linna tipkeskuse nimel. Jah, mõlemast, eks oleme Targa linna tipkeskuse energeetikast ka veel, eks? Jah, et tõesti meil on täna nagu see olukord, kus me oleme nagu väga populaarseks saanud vist. Et meil on et erinevad projektide ja rahavoogusid on nagu nii palju, et küsimus on rohkem nagu selles, et kes nagu suudab kogu selle asja ära hallata. Et kui me suudaksime nagu ka teiste instituutidega saada sellist tugevamat koostöösidet veel, see oleks, annaks nagu tegelikult siin mingist uust jõudu veel juurde. Mõtlen tegelikult noh, energeetikasse seda asja nagu üle tuues, et ka siin peaks olema tegelikult selline noh, võib-olla üks selline üksus, mis interdissiplinaarselt suudaks haarata kõiki neid teemasid, mis energeetikat ka on seotud ülikoolis. Et see ei ole mitte ainult inseneeria. Et seal on ka majandus, see on ka loodusteadus, et see on noh, tegelikult kõik meie valdkonnad IT samamoodi. Ehk noh, me peame siit leida mingisuguse sellise katuse, mis integreeriks paremini kogu seda potentsiaali, mis meil on ja suudaks ka tõesti fookusgruppines välja tuua selle, mis me rahvusvaheliselt suudame pakkuda. Kuna siin Eerik tegelikult, ma nüüd ei taha nagu nurka suruda kedagi, kui Eerik rääkis meilgi siin ka merendussektoris, siis Riivo, Mihkel, kas teil on mingisugused kommentaare merendussektorit puudutavate selliste, noh, ütleme, suurte tipkeskuste loomise mõttes, võtmes? Et kui ministeriumitega suhelda, siis tihti lugu on, siis kliimaministeriumi poolt on nagu selline küsimus, et neil on vaja ühte niisugust tugevat koostööpartnerit. Ja merenduse ja merekeskkonna mõistes minu arust, Roomet kinnitatud ülikad ümber, on tehnikaülikool Eestis nii-öelda number üks, kes suudab nende teemadega nagu tegeleda ja on see nii-öelda kompetentsikeskus. Et kuidas seda nüüd nimetada, on ta tipkeskus või mingit muud sorti tõmbenumber, et selle üle võib diskuteerida, aga kindlasti jah, merendus ja merekeskkond võiks olla selline suur lipulaev siis, millega ülikool Eestis ja ka väljapool tegelikult. Meil on ju väga tugevad ja
paistavad silmaga väljapool, võiks olla siis kaardil. Aitäh. Andreil, annan veel viimase sõna, siis liigume järgmise teema juurde. Tegelikult meil on siin õige, jah. Ja, palun. Meie tegelikult rääkisime ka vähemalt pool aega merendusest kui ühest unikaalsest valdkonnast ülikoolis ja võib-olla ka sellest just nimelt koostööaspektist, et paljud valdkonnad, nii nagu merendusvaldkond, selleks, et liikuda, tahab jalgu alla teistelt valdkondadelt, et meil on täna väga hea koostöö Tarkvarateaduse instituudiga, mis oluliselt toob sisse seda know-how'd, kuidas see digitaliseerumine merendussektoris on käimas ja kuidas meie saame aidata, aga tegelikult on vaja rohkem, sinna on vaja nii majandusteaduskonnast, inseneriteaduskonnaga, meil on ka mõningane koostöö, eks ole, ja kõik need teised valdkonnad saavad anda nii palju juurde, aga täna see koostöö ei ole nii efektiivne, kui ta võiks olla, et just nimelt nii tööturu vaatest toetada ühiskonda kui ka kõikidest muudest. Ja ma arvan, et see, nii nagu on meil see rohe ja digi ühine lähenemine, et see võiks olla kõikides valdkondades selline sünergia, mis toob selle teaduse ühiskonda. Aitäh, Kristel. Nii, aga üritame ajaraamis püsida ja tegelikult ma arvan, et selline hea, no ütleme, tippkeskuste teema on selline hea segue järgmisesse teemasse. Laud number 3. Kas ja kuidas toetada suure mahulist arendusprojektide käivitamist? Ja annaks siis sõna kolmandale lauale, kui keegi soovib rääkida. Nii, palun, jah, Maie. Mis meil siin nagu hästi välja tuli, oli võib-olla see, et üldse kas või näiteks algatada Horizon projekti koordinaatorina, et hullemal juhul ei võeta seda initsiatiivi, veel hullemal juhul öeldakse, et ära võta seda initsiatiivi. Eks siis see tugi, mis pärast järgneb, et see, ütleme, et see on nii raske, mis pärast toimub. Et noh, see probleem tuleks nagu ruttu ära lahendada, siis võiks edasi hakata mõtlema, et kui ikka veel ei taotleteta, et kas mingisugust motivatsioonisüsteemi või midagi sellest, aga juba seal on praegu nagu probleem ees. Me rääkisime veel tegelikult sellest, et need fookus teemadel tegelikult võiks olla, kas siis, ma ei tea, teadusosakonnas või kuskil võiks olla tegelikult mingi spetsialist laiemas mõttes. Fookus teemadel spetsialist? Ei, no igal fookus teemal võiks olla oma spetsialist, kes siis koordineerib, toetab, noh, teab meetmetest, mis tulevad. Et see aitaks võib-olla siis, noh, nagu sellised toodi välja see tiimingu teema, et näiteks, et siis oleks võimalik võib-olla rohkem kaasata ja ja just see tugistruktuuri toetus, et ja, natuke tundub, et paljudel on see probleem, et hästi ei julge minna koordineerima neid suuri projekte, sest sisuliselt saadakse hakkama, aga administratsiooni poolega väga ei taha tegeleda. Ja no tegelikult lihtsalt meelde tuletuseks ka, et ega siis igal fookus teemal on olemas ka küll piiratud, aga siiski eelarve. Vähemalt järgmiseks 8 aastaks on meil tagatud siis 120 000 kõigi 6 fookus teema peale, kõigi 6 peale. Et on umbes 60 000 aastas 6 peale, no jagage siis ära, et 10 000 aastas umbes. Et seda ei ole palju. Kaks suvepäeva, no võib-olla kahel suvepäeval tulevad nii head ideed, et tahavad kõik Horizoni põhipartnerid olla. Aga jah, veel Marit, palun, mõtteid on sel paperil, ma näen rohkem kui 1 või 2. No, väga detailidesse võib-olla, et meil oli üks sukene natukene murekoht, oli ka see, et võib-olla peaks mõtlema ülikooli igapäevases töös ka sellele, et ülikool puhkab väga pikalt, administratsioon vähemalt, nii suvel kui jõulude perioodil, aga teadlastel kipub see just olema see periood, kus tehakse suuri projektitaotlusi ja tegelikult on tihti peale nendel perioodidel vaja abi, et noh, kuidagi
käis läbi, et võib-olla niisugune valmisolek rohkem anda sellist abi sellisetel perioodidel. Ühesõnaga, siin tuli ettepanek. Et meie läheme puksele, vaadake ise, kuidas saate, et meil on tähtajad ees ja me ei saa nendest kuidagi moodi. Ettepanek teadusosakonnale no, ma ei tea, kelle puhata pihta see otsuselt veebruarikuus näiteks. Et väga raske on tegelikult, hea on öeldud, et andke varakult teada, kui te hakkate midagi taotlema. Teadlastena me teame, et see kipub olema viimasel hetkel ja siis on ka kiiresti vaja tegelikult reageerida, et seda võib olla natukene mõelda. Kes on see 24-7 valmis võitama? Tahad sa ka kommenteerida? Jaa, mul üks kommentaar selle kohta, et üks küsimus on kindlasti, kuidas üleval pool rahastatavad uuringu ja siis arendustööde teemad tekivad, et siin ülikool peaks kindlasti olema proaktiivne ja kui 4 aastat tagasi fookus valdkondade küsimus päevakorda tekis, siis riik just töötas välja järgmise perioodi riiklike arengukavasid, transporti, keskkonna, energia, mis iganes kohta ja mõte oli, et ülikool katsub aktiivselt sinna oma kompetentsi sisse panna, et siis pärast riik teaks, mida kust kohast tellida, kas taotluste või pakkumiste kaudu ja vähemalt merenduse osas see oli suhteliselt edukas, et me siiamaani elame nendest rahadest, mis siis said välja pakutud teemadeks. Seda on rõõm kuulda, et ülikoolil on tegelikult võimu mõjutada. Kiiresti ma võtaks ühe kommentaari vahele Mihkli käest, mis puudutab teadusosakonna 12-kuulist 365 päeva aastas 24-7 töötamist, mida me kõik ootame nende käest. Et palun ärge puhake. Nii, palun Mihkel. Jah, meelega kommenteerin, et loomulikult võtan kõik tagasiside hea meelega kaasa. Teadusosakond on alla 1% ülikooli eelarvest, et oleme üpris õhukesed tegelikult ja me harrastame seal ikkagi asenduste süsteemi, et ei tohiks sellist olukorda tekida, kus meie uks on tegelikult täitsa kinni, et alati on meie uks lahti, kuigi uudiskirjas väga vahvalt kirjutati eelmine suvi, et reede, laupäev, pühapäev teadusosakond suletud. Aga kohe esmaspäeval on jälle uks lahti. Et kui tõsisemalt rääkida, siis mis meile kindlasti on teadusosakonnas suur väljakutse on see, et ühest küljest on see väline keskkond, mis on sundin meid väga kohalikes meetmetes väga lühikestesse ajaraamidesse, kus ei olegi tegelikult aega. Et kui ametliku ülikooli tagasi sidet menetletakse paraleelselt ministri määruse allkirjastamise protsessiga. Noh, kui sisuline see tegelikult on. Aga arusaadavad põhjused, riik on ka õhuke. Riik ongi kallis ja õhuke. Aga teisest küljest on ka see, et me innustame väga kõiki teadlasi tulema võimalikult vara, sest et mida varem tulla, seda mõtestatumat teenust me saame pakkuda. Et peaasjalikult projekti tugi on meil 2 üksuses, on kirjutamistugi ja nõustamistugi ja kirjutamistoe puhul veel eriti, et nende töövoog on ette planeeritud ja nad toimetavad põhimõttel, kes varem tuleb, teenus saab, kes hiljaks jääb, ei saa. Ja seal on väga selge ja loogiline põhjendus, et nad on selle töö aja ära planeerinud, seal päriselt on töötunnid taga ja kui nad nüüd võtaksid kellegi vahele, siis see, kelle nad on lubanud, ei saa tööd. Et väga-väga pragmaatiline süsteem. Et ja ka teadlaste poole pealt ei teki ju tegelikult idee kirjutada kuhugi päris üleöö. Et need teemad on ju teada, et võib ju nõustajatega koos julgelt vaadata juba järgmise, ülejärgmise aasta voorud välja ja võttagi plaani, et okei, hakkame sinna tegema.
ja siis peaks see, noh, olema see planeeritav ikkagi väga-väga mõistlikult, et ma innustan kõike varem tulema. Puhkust ma ikkagi siiski inimestele hea meelega annaks edasi, et ja innustaks väga ka akadeemilisi töötajaid puhkama. Enne kui ma Kristerile viimaseks kommentaariks selles teemas sõna annan, siis ma tuletaks meelde, et meil on praegu käimas 9. raamprogramm. 9. raamprogramm saab otsa 2027, millel hakkab pihta 10. raamprogramm. Ja praegu on täpselt see aeg, kunas tegelikult teadlaste käest, noh, siis Brüsseli tasemel oodatakse sisendit just nimelt nendesse ette määratud teemadesse, kust meie teadlased hakkame raha küsima. Et noh, now or never on noh, see meie aeg praegu siin tegelikult noh, leidagi need kõneisikud, kes siis ülikooli poolt annavad sisendit ministeriumitesse, kes omakorda annavad sisendit Brüsselisse. Ja kui me seda praegu ei tee, siis oleme lihtsalt hiljaks jäänud oma tehnikaülikoolide teemade ette söötmisega Brüsselile. Et praegu on see aeg. Aga Kristel, viimane kommentaar, palun. Ja, enne veel lisan, et puhanud inimesed töötavad efektiivsemalt, arvestagem seda. Aga meil on tegelikult ju me toome Targa linna tippkeskust heaks näiteks, et mis on siis tiimingu rahastusega suur tippkeskus. Ja meil on ju maja sees päris mitu initsiatiivi, kus on esitatud tiimingu taotlusi. Kaks neist on ju nüüd siin Jaarek eelmine kord IT-st see aasta saanud teise vooru. Et miks me ei keskendu nendele tippkeskustele, mis tegelikult on tekkinud, on olnud edukad, saanud teise vooru juba, et vaatame nende sisse ja võib-olla sealt annab siis ka pikemas perspektiivis midagi teha juhul ka, kui see rahastus ei tule aidata. See neid teema, sest mõlemad teemad on ju väga aktuaalsed terves ühiskonnas. Mm-hmm. Aitäh, Kristel. Nii, otsime järgmise ohvri. Järgmine ohver võiks meil olla laud number 4. Kas ja kuidas ülikool peaks taristuid arendama? Kas keegi... Ai, palun väga. Madis, räägi meile. Vastus on jah. Me osalt öeldes isegi ei arutanud, et kas peaks. See ilmselt tundus nii ilmselge. Aga loomulikult see valdkond on lai, et taristud üritsime natukene siis tükeldada, et mingid loogilised klotsid, et üks osa, mis vähemalt ajalooliselt on saanud kõige rohkem rahastust ja just ka keskelt on koordineeritud, on selgelt kinnisvara. Kinnisvara rahastus on no, tõukefondide najal meil siin viimase 15, ütleme 15 aastat, enne viimast 5 aastat selline 150 miljonit suudeti kokku investeerida. Viimased selline 5-7 aastat on tegelikult teadlikult olnud see kinnisvara rahastus meil väga madal, sest et see on peamiselt meie enda õlul olnud, ainult kaks objekti on tõukefondide abiga tehtud. Nüüd me selgelt oleme võtnud kursi seoses ka sellega, et ikkagi riigi rahastus on loodetavasti uuesti tõusudel, et me peame vähemalt kriitilise miinimumi suutma igal ajal tagada, vastasel juhul me lihtsalt näeme, et asjad lagunevad ja see ei ole jätkusuutlik, aga pigem oleme hetkel ikkagi optimistlikud selles valdkonnas tuleviku osas. Homsel seminaril ka arutame konkreetsemalt teatud suuremaid investeeringuid, mida oma vahenditest pole pikalt tehtud. Ja näeme, et seal me oleme hetkel õigel rajal, loodame, et see riigi tugi ei kao kuskil ära. Järgmine valdkond, mis on selgelt kasvav ajas, on digitaristud ja ütleme ka IT-infra. Et see on ka selgelt teema, mida on keskselt teadlikult arendatud. Et meil on ikkagi väga hea areng seal viimase 5 aastaga olnud, alates TalTech Digitali initsiatiivi tekkest. Ja me oleme ka teadlikult ikkagi üritanud sinna iga ennast leida piisavalt vahendeid, et loomulikult tuleb kompromisse teha nagu alati, aga meil on ikkagi selline teatav kriitiline püsirahastus seal olemas, ka järgmise aasta eelarves planeeritud, et pigem see suund seal on kindlasti samuti õige. Aga kolmas ja pigem keskelt selgelt vähem tähelepanu ja rahastust saanud teema on siis see, mis puudutab teaduse ja õppe aparatuuri, laboreid.
et see on ikkagi, nagu kõik on aru saanud, jäänud valdavalt instituutide uurimisgruppide õlule. Sellist keskelt koordineeritud rahastust sinna suuresti ei ole olnud, et strateegiline valik ikkagi oli, et see pisku teadusraha, mis meile tuleb, Tiit enne näitas ka ekraanil natukene, mis need komponendid on, et me oleme ikkagi prioriseerinud inimesi, et meil on tenuurisüsteem, meil on grandifond viimased 2 aastat ja see, mis sealt ausutöeldes veel üle jääb, kulub valdavalt erinevat üldkulude katmiseks nii instituutides kui ka siis ütleme keskel ja pigem noh, vähemalt minu vaatevinklist on see, et selleks, et nüüd teadustaristutes arenguhüpet saavutada, on selgelt vaja riigi hüppelist täiendavat tuge, et siin lihtsalt muud võimalust ei ole, et sellist püsivat ülikooli keskelt koordineeritud lisaraha jagada. Ja siia maani valdavalt me oleme näinud, et suuresti on see asi projektipõhine ja kellelt kuskilt õnnestub ettevõtluslepingutest või kuskilt tekitada teatud jääke. Järgmisel aastal muuseas meil on rekordiliselt suured põhivara sihtfinanseeringud planeeritud tänu siin mitmele suuremale projektile, eeskätt üks tiimingu projekt ja õiglase ülemineku fondi tugi. Aga nagu ma ütlesin, see on selline pisut kaootiline, nii kuidas on võimalik kuskilt leida. Rahastus on üks asi ja kindlasti see, mis puudutab nüüd seda riigipoolset tuge, siin me räägime lobitööst, siin kindlasti koordinatsioonikogudel võiks olla ka selge roll, et see kindlasti võiks parandada meie positsioneeringut ja nende teemade olulisuse lauale toomist just riigi ja otsustajate poolel. Küll aga kõik ei ole alati rahad, aga et selge on ka see, et on võimalik teha rohkem tegevusi, et meie olemasolevaid vahendeid kasutada targemini, meie olemasolevad taristud kasutada targemini, et ka viimastel mõttetalgutel, kus ma küll ise ei osalenud, käis läbi mõte tuumiklaboritest, et see on teema, mida saab ka sentraalselt soodustada, vähemalt mõelda, kuidas selliste laborite teket soosida ja see on selgelt üks selline, ütleme, konkreetsem mõte, millega tuleks edasi tegeleda. Teine asi on lihtsalt see, et on vaja nagu iga teemaga, et on eestvedaja. Et hetkel pigem oleme ka rektoraadis arutanud, et kuigi see on arengukava üks olulistest teemadest, siis see on võib-olla mõnevõrra saanud vähem tähelepanu ja sellega on edaspidi vaja tegeleda rohkem kui võib-olla siiani. Aga võib-olla keegi lautkonnast tahab veel täiendada, et mis mõtteid meil veel läbi käis. Ja ole. Ja ma tegelikult kommenteerin seda, mida Ardo Kamraatov ütles, et ülikool peaks võtma 40 miljonit laenu selleks, et teadusaparatuuri jõuliselt uuendada. Minu arust väga tore mõte, et tõepoolest teadusaparatuur on mulle kui instituudi direktorile ka väga, väga südamelahedane ja paraku nii meil kui paljudes mujal instituutides kriitilise teadusaparatuuri vanus on selline, et no ühel hetkel hakkavad asjad üles ütlema ja siis muutub meie teaduse tegemise potentsiaal nagu oluliselt kesisemaks. Paraku. Noh, ma ei tea, kas see laenuvõtmise jutt on nüüd tõsine jutt, aga need, kes vaatasid Mart Saarma ettekannet paar päeva tagasi, siis nii kuidas Soome riik on väga jõuliselt planeerinud teadusarendustegevust edendada just laenude abil, siis no võib-olla tasuks tegelikult see mõtte kaalumist. Mis võib-olla lihtsam on ja mida kohe saaks teha on see, et ülikool ikkagi eraldab mingisugused vahendid selleks, et noh, sarnaselt näiteks Tartu ülikooliga ja sellest ma saan aru, et tegelikult on ju juttu olnud küll ühekordselt, aga seda võiks teha iga aastaselt, et ülikool ikkagi keskelt paneb kõrvale mingisuguse fondi teadustaristu arendamiseks, laborite, aparatide muretsemiseks ja see ei ole mitte terve raha, vaid see on võib-olla 1/3, teise kolmandiku paneb näiteks teaduskond ja 3/3 paneb siis instituut või uurimisrühm, kes mingisugust aparaati vajab ja sellega seoses oleks siis ülikoolil ka olemas nii-öelda oma osalus ja oma sõna õigus selle aparatuuri arendamisel nii, et seda kasutab mitte üks uurimisrühm, vaid tegelikult ülikoolis tervikuna erinevad instituudid, erinevad teaduskonnad.
Ja ma arvan, et ma nagu enda vaates tegelikult näen, et see koostöö instituutide vahel on tegelikult muutunud paremaks viimastel aastatel. Ja kindlasti uute aparaatide puhul ka on see koostöö nagu äärmiselt vajalik, nii et see oli üks mõte. Teine asi veel, peaks olema keegi inimene, võib-olla üks inimene, kes selle asja eest, aparatuuri eest vastutab ülikoolis, kes teab, mis asi on massispektroomeeter, kes teab, mis asi on mingisugune teine aparaat, võib-olla mitte detailides, aga et oleks selline eest kõneleja, et see register, et me ülikoolis teaksime, mis aparaadid meil olemas on, mida kuskil kasutada saab, seda on püütud teha, mingil moel on ta olemas, aga ta vist päris nii ei funksioneeri, nagu ta võiks, nii et need olid sellised paar mõtet, aga... Ja eks selle laenu suurus osas muidugi, ja ma pakkusin nüüd natukene võib-olla liiga palju või liiga julge. Vähe. Aga ei, no selles mõttes vähe kui muidugi, et sellest teie rahast ka ei jätku midagi, aga eks iga laenu võtmist tuleb nagu tõsiselt kaaluda, aga see eeldab ka tegelikult ühte asja, mis mulle tundub, et meil ülikoolis võib-olla ei ole olnud ja hetkel ka ei ole, et kui me näiteks kinnisvara arendust ja IT-taristu arendust, eks ole, kuidagi nagu juhtkonna või sentraalse püüame juhtida, siis seda aparatuuri nii õppelaboritesse kui teaduslaboritesse, noh, me ei ole tegelikult julgenud nagu keskelt, eks ole, ülikooli juhtkonna poolt arendada ja me siin arutasime ka tõesti, et võib-olla on vaja tõesti tekitada inimene või mõned inimesed, kes siis nagu aitavad juhtkonnal neid materjale kuidagi läbi seedida ja ettevalmistada. Ja kindlasti ma arvan, et noh, see on minu arvamus, me seda võib-olla väga ei arutanud siin, aga et need samad teaduse, need fookusvaldkonnad, eks ole, või siis ka praegult see rohepöörde suunad, et nende, ütleme, juhtimise instrumenti, kui see sinna tekib, võiks ka ära kasutada selleks, et planeerida võib-olla investeeringuid nüüd teadusaparatuuri, aga miks ka mitte õppeaparatuuri, kui me räägime teaduspõhisest õppest. Nii et siin on küll, eks ole, mõtlemise koht praegu, kuidas kogu seda, noh, ütleme, taristud just aparatuuri ja seadmete mõttes, eks ole, no ütleme, tervikuna ülikoolis püüda juhtida. Aitäh, enne kui ma Fjodorile viimaseks kommentaariks sõna annan, siis ma tahaksin natukene kommenteerida seda kuuenda korruse vaatest, et kuuenda korruse vaade on selline, et ülikool on väga heterogeenne. Meil on teaduskonnad, mis toimivad väga erinevalt. Ehk siis meil on 22 instituuti, kõikides instituutides ei ole teadustaristud selliselt nagu mina KBI-st või olla seda geoloogia instituudist näeb. Ka ettepanekud, mis tulid mulle teaduskondadest, kuidas, noh, räägime siis avatud kaartidega, kuidas kasutada ära see HTS-i jääk, mida oli plaanis siis suunata nii-öelda õppetööd toetavasse teadustaristusse, noh, umbes 500 000 oli see summa, siis seda raha ei ole võimalik jagada ühtlaselt või ühtemoodi. Noh, loodusteaduskonna ettepanek minust on super, aga kõikides teaduskondades ei ole instituutides sellesamust raha, mida kasutada. Mõnes teaduskonnas on see raha näiteks opis teaduskonnas, dekanaadis, kolmandas teaduskonnas teadustaristut ei olegi, on ainult tarkvara ja tarkvara litsentsid, mida on vaja. Ja tegelikult ka, noh, ütleme, üldjuhtimise mõttes, kuna see ülikool on niivõrd, noh, ütleme, siis noh, varieeruv sellest, kuidas üks või teine teaduskond instituut toimetab, on sellised otsuseid vaja teha niimoodi, et keegi, et lambad oleksid terved hundid söönud. Kuidas seda teha? Ma arvan, et see on siin võib-olla lõunaaegse arutelu teema. Sellepärast, et minul praegu ühtegi head ideed ei ole. Siin on toodud ka, noh, Fjodor Musonet räägib sellest, mis oli näiteks hoopiski inseneriteaduskonna ettepanek sellise raha kasutuse osas. Et see on väga-väga keeruline teema. Ühest küllest jah, riigil ei ole raha, just kui ülikoolil ei ole raha, teaduskondadel ei ole raha, instituutil ei ole raha, uurimisrühmad panevad 80% oma eelarvest siis grantidest tegelikult personaalikuludesse, väga vähe ja aparatuuri jaoks.
See on väga-väga keeruline teema, aga aitäh ja nüüd viimane kommentaar Fjodorile. Ma proovan kiiresti siis, aga ma tõesti ei saa siin mitte kommenteerida seda teemat. Ja kui viimane, mis siin kõlas oli see, et mina siis kommenteerin meie ettepanek oli seotud kinnisvaraga, sest kuna inseneri teaduskond on ka, noh, ilmselt on ülikoolis kõige suurem kinnisvara nii-öelda kasutaja, siis ja seal on meil vahedused on väga suured, siis tõesti me nägime, et see lisanduv ressurss pigem oleks praegu targem ära kasutada just kinnisvara probleemide lahendamiseks, kas või hetkeks. Aga taristu osas ma olen seda nii kaua rääkinud, kui ma olen dekaan ja ütlen võib-olla liiga jämedalt praegu, aga eks me peame siis ka peeglise vaatama, et mis argumentid meil on, et kui me seda sama graafikut vaadates, mis oli näidatud slaididel, et tegelikult ju baasfinansieerimine on kasvanud 4 korda. Ja see on see ainus komponent, mis seal graafiku peal, mis on kasvanud nii jõuliselt. Kas seal tõesti ei ole raha selleks, et meil keskselt ülikooli tasemel me saaksime taristufondi teha? Ikka on. Minu väidet on. Ja see on lihtsalt tahtmise küsimus praegu. Võrdluseks tuua ühe Liivimaa ülikooli, siis neil näiteks ei ole tenuurisüsteemi, mis meil väga suur osa sellest rahast ära neelab. Nõus, aga no eks jälle, vaatame peeglise, see on üks asi. Aga teine asi, et me oleme olukorras tõesti, kus need mainitud põhivarase investeeringud, kuhu nad tulevad? Nad tulevad kolledžitese praegu. Enamik neist on ju. Et, no. Ja, et no, mina ütlen siis inseneri teaduskonna vaatest, et 3 miljonit järgmisel aastal me investeerime põhivarasse Viroma kolledžis, kokku 3 miljonit Viroma kolledžis ja Kursara kolledžis. Mis see meie jaoks ka tähendab? See tähendab seda, et need võimalused arengud toimuvad ka seal, aga noh, oleme ausad Viruma kolledžis seoses õiglase ülemineku fondiga, kus on väga selge rahastus. Ja see on ka elus ainus võimalus, mis praegu kolledžil tekis. Muidugi me kasutame ära, aga jällegi see pilt on väga ebaühtlane. Seda pilti tuleks ühtlustada. Ja seepärast ma ütlesin, et vaatame peeglise palun. Aitäh. Ma annaks Madisele kiiresti ja siis sulle, Liivima endise esindajana. Ei, no, jah, siin esiteks jutt, et võtame laenu, et seda sama laenu peame teenindama siis sellest baasfinansieerimisest, mis on õhuke. 12 miljonit, millest 5 on tenuurisüsteem, 2,1 miljonit on grandifond. Ülejäänu osaliselt läheb tugistruktuuri üldkuludele, ja sealt ülejääv tuleb siis teaduskondadele, et mina pigem ütleks, et me oleme otsustanud suunata need vahendid pigem inimeste peale ja meil ei ole oluliselt hetkel võimalik, et teeme täiendava fondi selle arvelt. Aga mis tõttu tulebki lobida, et teha. Küll aga meil on märkimisväärsed ajaloolised reservid, mille arvelt võib investeeringuid planeerida, aga need jaotuvad väga ebaühtlaselt ja seal no see korrelatsioon taristu vajadusega tõenäoliselt ei ole väga hea. Aitäh! Finantsjuht on rääkinud. Liivimaa, kuidas Liivimaal asjad käisid? Jah, et kui ma jagan oma kogemusi nagu eelmisest elust, siis no ei saagi kõiki asju ühtlaselt jagada, aga siin on ühesõnaga mingisugused sellised printsiibid. Et üks nagu on see, et kui tõesti näiteks juhtimismudelis, et kui sinna tulevad nii-öelda nagu teaduskondade nii-öelda kaasatus on nii-öelda nagu suurem,
siis alati, kui sa mingisugust asja nii-öelda nagu lahti mängid ja see on suunatud mingisuguse ühe asja jaoks, siis alati jätad meelde selle ja kui tekivad järgmised asjad, siis sa nii-öelda eelistad teisi, eks ole. No, et seal tekib sellised tasakaalud. Ja siis igaüks tegelikult saab seda, mis nii-öelda tegelikult nagu vaja on, mitte niimoodi siis, et noh, nagu me peame siis kõiki asju. Et see nagu on nii-öelda nagu üks aspekt. Teine asja ikkagi tõepoolest, et tuleb vaadata siis, et kus kohas see raha sisse tuleb. Et kui nagu baasfinanseerimine, eks ole, siis see, kus kohas see baasfinanseerimine tuleb, see on selged mudelid, mille alusel see tuleb. Ühest kohast ühtede tegevuste tulemusena tuleb nii palju, teiste tegevuste kohast tuleb nii palju. Kui me tahame midagi uut teha, siis seal on, noh, see ei pea olema päris äriplaan, aga mõtteviis on ikkagi ju see, et kui me midagi nii-öelda nagu teeme, noh, näiteks teadustaristu, eks ole, siis see hakkab jällegi tulevikus ju sisse tooma baasfinanseerimist, et kui me seda ei tee, siis see tuleviku baasfinanseerimine kaob üldse ära. Et kust me saame ettevõtluslepinguid, kust me saame teadusgrante, eks ole, kust me saame noh, nii-öelda kõrgetasemise publikatsioone. Seda on võimalik teha ainult ühesõnaga teatud kohtades tugeva teadustaristu baasilt. Kui seal ei ole, siis on see ühesõnaga null. Aga noh, tuleb meelde see anekdoot, jah, et selles teises ülikoolis, kuidas üks loodusteadlane läks prorektori juurde ja küsis raha teadusaparatuuri jaoks ja siis prorektor vaatas, et miks te nagu sellised olete? Miks teil on nagu matemaatikud? Et nemad tahavad ainult pliiatseid ja paberikorve. Või filosofid. Nemad tahavad ainult pliiatseid. Et noh, ma ütlen, et seda ülikooli mitmekesisust nagu peab tajuma ja kui teha ühesõnaga otsuseid, siis ikkagi sellised otsuseid tõepoolest, et noh, nagu kuidas sa ütlesid, et undid on söönud ja lambad terved ja kuidagi me praegu vaatame, et see olegi võimalik, aga noh, anname nende untidele siis vegan toitu ja siis nad ühesõnaga. Ei, annab neile rasva. Nii, tõmmame sellele teemale joone alla ja meil kõige viimane ja noh, mõnes mõttes ka see võibolla kõige olulisem teema, miks teid siia täna kokku kutsuti, on see, et kuidas võiks siduda fookusteemade ja arendussuundade arendamine. Palun. Ma teen konsentraadi ja siis kõik saavad kommenteerida. Me seda libedat teed ei võtnud ette, et me nüüd hakkasime 8 ja 6 kuidagi kokku panema ja nii edasi. Et seda oli juba mitu korda ära tehtud ja neid mudeleid me ei hakkanud nagu ümber joonistama. Küll aga me leppisime kokku omavahel selles, et me toetame seda 6 TEA Focus valdkonda, jätame nad selliseks nagu nad on, sisustame neid võibolla nende rohestrateegia teemadega natukene paremini ära ja jätaks selle nagu mõttetöö sinna paika, et see on justkui nagu tehtud töö. Teiselt poolt me arutasime pigem nagu seda, et aga miks meil need fookusvaldkond üldse vaja on, mida me nendega siis ette võtame. Et väljapoole vaadates on nad nagu okeid, eks ole. Me oleme nad ära defineerinud ja võibolla näitame ja ütleme, et need on need teemad, millega tehnika ülikool väga tugevalt on seotud ja väga tugevalt saab panustada ühiskonda. Sisemiselt me oleme nagu selle eksperimendi juba korra läbi teinud, on ju. Paneme koordinatsioonikogud kokku, ei tulnud välja, eks, aga meil on siin laua taga inseneri loodusteaduskonda, kes ütlevad, et eksperiment on nagu kõige alus, eks, siis võibolla ärme uuesti seda sama katset tee, nii et siis tulemus, kui me tegime selle katse eelmine kord õigesti, on sama. Et seega me tegelikult toetasime seda vormi, mis on läinud juba käima ise orgaaniliselt, need samad tuumiklaborid. Ja tegelikult meie lautkonnast tuli see mõte, et meil ei ole vaja 6 fookusvaldkonna peale teha 6 tuumiklaborit, vaid need tuumiklaborid võib olla täpselt nii palju, kui neid tuleb. Aga need tuumiklaborid saavad ise ära sidustada ennast või siduda ennast nende fookusvaldkondadega. Ja kui selles fookusvaldkonnas on mingit seemne raha, nende tuumiklaborite siis teatud tegevuste, olgu nad siis suvepäevade või kohvi hommikute läbiviimiseks, siis sealt on võimalik seda raha võtta. Noh, ütleme siis nagu tõsisemalt rääkides kas või projekti, ühisprojektide kirjutamiseks, eks ole. Et siis on teada, et seal fookusvaldkonna juures on see rahapott olemas, me paneme selle alt üles tuumiklabori kokku, võtame need erinevad valdkonnad, teeme midagi koos. Ja siis esiteks nad on orgaanilised, selles mõttes nad tulevad alt üles ja teiseks nad on ka paindlikud, teeme selle ühisprojekti ära, teeme selle tiimingu näiteks. Ja siis meil seda tuumiklaborit sellisel kujul enam seal fookusvaldkonna pole vaja, tuleb teine kamp kokku ja küsib sealt raha oma tegevuste tegemiseks. Nii et see oli võibolla selline see vorm, kuhu me jõudsime, mida võiks siis kaaluda ja rakendada. Nii. Joonist ei näita, joonistegi. Aga sellist enam-vähem kõik, et ma ei tea, keegi tahab täiendada, siis palun. Nii, aitäh.
kontsentraat oli täpne, tuli Andruse suust, kellel on ka suul sinililli täis. Kuna lõunasöök ootab, siis tõmbaks võibolla siis joone alla nendele aruteludele. Ma mingit kondensaati ei anna. Kõik mõtted on värskelt peas. Mina loodan, et ka nüüd lõunalauas, mis on just kui püsti ja lavaar, need arutelud jätkuvad olulistel teemadel ja saame siit nii-öelda värske entusiasmiga edasi minna siis eksperimenti kordamata, vaid siis pigem uute suundadega. Ja nüüd ma annaksin sõna uuesti Kajale. Ma saan aru, Tiit, et sa ei taha teha kokkuvõtet. Aga ma usun, et mingi kokkuvõtte me võiksime ikkagi teha. Loomulikult kõik asjad ei saanud ju valmis. Ma siis küsin rektori käest, et rektor Tiit, kuidas tundub? Aitäh! Tundub huvitav, tundub päris hea, et ma loomulikult tänan kõiki nende mõtete eest ja pole enda jaoks jaata, et seda kondensaati või nagu Tiit ütles või siis et me kontsentraati nagu Andrus ütles. Selle me kindlasti tekitame ja vaatame selle edaspidi otsa, aga ja omalt poolt, mis mulle nagu jäi kõrva, et kui ma ka oma selle avasõnad lõpetasin, siis ma nimetasin interdisciplinaarsus, mida ma ütlesin, mida meil tehnikaülikoolis ei ole üle liiga palju, kindlasti peaks olema rohkem, eriti just ka nende probleemide väljakutsete lahendamise kontekstist, millest me täna räägime. Siit aruteludest tuli välja, et valmisolek on kindlasti olemas ja valmisolek on päris suur, et siin Allan rääkis suvepäevadest, et tegelikult suvepäevade näide on ju tegelikult ju väga, väga praktiline, see töötab väga hästi. Et ka sel suvel olid biomassi väärindamise suvepäevad olid Saaremaal, kus oli ka päris palju inimesi siin ruumis. Allan oli ja Tiidu poolt korraldatud, kus olid, mis on hea, just nii-öelda hea näide koostööst, et ainult tehnikaülikooli, vaid ka teiste ülikoolide seal olid teadlased, olid doktorandid, olid ministeeriumite esindajad, ehk nii-öelda tehnikaülikool, Tartu ülikool. Tallinna ülikoolist oli üllatavad palju doktorante just, no see puudutab seda eriala. Ja see töötab väga hästi, et sinna juurde käis loomuliku saunaõhtu ja Mari nimetas ka meie lauas ka sama teemat, et Mari vist nimetas seda, see oli vist, et mitte suvepäevad või mitte tantsuõhtu, aga kella viie veelas ja melu näiteks või midagi sellist, mis võiks panna inimesed koos mõtlema, aga veel ka mida me oma lauas arutasime ja ka kõlasid läbi, et selline suur idee või et kuidas me, et kas see peab enne peab olema kandev idee või peaks olema siis nii-öelda kusagil rahastus paistma, et kumb on enne, see on natuke selline munakana küsimus ilmselt, et ju kumb tuleb enne, aga noh, Targaline tippkeskuse näitele arutasime seda, et kuidas see nagu tekis, et me võiksime seda nagu häid praktikid ära kasutada. Aga veel tulles nüüd selle rahastuse juurde, jah, et ma lubasin, et ma avan ka natukene siis seda nii-öelda mõtet või ideed, jah, mõtet või plaani, mis minul ja ka rektoraadis on, nimetame laiemalt siis nii rohestrateegia arendussuundade kui ka ka sidudes need teadus fookusvaldkondade ja need valdkondade võimestamiseks on, et no mingi seemne raha on ju vaja, et meil võivad olla suured ideed ja võime ka mõelda, kus saab raha taudelda, aga selline seemne raha kusagil või nii-öelda jah, stardi raha võiks olla ja selleks on ka rektori reservi nii-öelda läbi on, ütleme, et ta on nagu sahtlis natuke pähklid kogutud, et ma loodan meid, et ma ka see tähendab ka need nõukogu poolsed nõusolekud, et see eelmine raha kasutada, ütleme seda nüüd pähklid siis kasutada selleks, et me räägime, nimetame siis seda, võibolla nimetame strateegilise arengu programmiks, et võimestada tehnikaülikooli arengukava ja ka rohestrateegia täitmist, mis on üks osa arengukavast. Ja selle plaaniga siis tuleme välja õige pea, sest järgmise aasta eelarve on praegu menetlemisel ja juba loodetavasti ka siis järgmise nädalal või paari nädala pärast.
aga ma lõpetan veel ka selle aruteluga, mis tuli siit teie lauast, Maie või oli see, kes te rääkisite, et kuidas tugi struktuurid või jah, nimetame siis haldustugistruktuur peaks, kas nad puhkavad või ei puhka, no küsimus ei ole pigem selles, et eks me kõik vajame puhkust, aga ma saan väga hästi aru, et see, mis praegu toimus seal suvel, see oli vist tippkeskuste taotlemine käis ja ma ka tean, et kõik teadlased kirjutasid ja mõned inimesed puhkasid, aga no see võib-olla oli ka natukene, see on küsimus, see on planeerimise küsimus ja siin me peame ka võib-olla, et see oli mitte tehnika ülikoolist tingituna, vaid see oli ministeriumi poolt seadud tähtajad, et see on nagu ülikooli teema või ülikooli teema, et ka võib-olla tead, mida me peaksime ministeriumile ikkagi nagu tegema selgeks, et see ei sobi, et kui panna süda suvel inimesed tööle, siis mul tekis kohe paralleel sellega, et kui 2011. aastal oli tekinud just nende pärast Riigikogu valimisel uus valitsuskoalitsioon, kes siis hakkas muutma kõrgharidus, tuli kõrgharidusreform, kõrgharidus, tasuline kõrgharidus ka hakkas ära kaduma, tuli tasuta kõrgharidus ja ma mäletan, et ma olin esimest aastat Tallinna ülikooli rektor ja siis keset suved 15. juulil tuli ministeriumist siis esimene paper kooskõlastab, anti 2 nädalat aega süda suvel inimesed puhkavad, et kooskõlastage ära nüüd see nii oluline reform, eks ole kõrgharidusreform, selle alused, et see ei, mul oli natuke déjà vu praegu tundus, et see on, et siin üks asi on, et jah, et haldustugistruktuuri valmisolaka teinaga, et me peame ülikooli pool tegema rohkem tõstma kisa, et see ei sobi, et niimoodi, et pannakse tähtajad sellised, no muidugi, ja samas me võime öelda, et ministeeriumi nüüd puhkavad suvel, eks ole, et ma võtan väga hästi aru, et 14. juulil, no saasid need eelnõu välja, ise läksid, teevad, et me nüüd puhkame 3 nädalat ja anti 2 nädalat aega. Nii et tere tulemast meie kõigi poolt ja ühtlasi hakkangi paluma paneeli lavale, ja alustan ministrist, palun, ja alustame kohtade täitmist siit kõige paremast nurgast. Palun aplaus! Palun järgmisena Alar Konist, professor Alar Konist, Energiatehnoloogiate instituudi direktor. Seejärel palun Ivo Palu, elektroenergeetika ja mehatroonika instituudi direktor. Järgmisena palun doktor Rutt Hints, geoloogia instituudi vanem teadur. Ja kõike seda ma palun orkestreerima meie ettevõtlusprorektor Eerik Puura. Ja nüüd kuulame sissejuhatuseks ühte videod. Täna küsin meie inimeste käest energiamajanduse kohta. Millistest energiaallikatest peaks Eesti energeetikaportfell koosnema? Meie energeetikaportfell peaks koosnema nendest allikatest, kus meil on ressurssi. Ja nendeks on kindlasti tuul ja ka maapind elanikukonna kohta. Ja sellele maapinnale on meil võimalik siis rajada ka päikese jaamu. Kindlasti peaksime rõhku pöörama taastuv energiale. Pean ütlema paraku, et me ei saa põlevkivist veel päris pikka aega ilmselt üle ega ümber, aga see ei tähendaks seda, et see peaks niimoodi jäämagi nagu igavesti. Ma julgeksin välja tuua tuumaenergia, millesse panustamisele võiks vähemasti mõelda. Ma arvan, et tuuleenergiast ja tuumaenergiast aga kolmanda puhul ma räägiksin pigem elektrisüsteemi paindlikkusest. Elektrisüsteemi paindlikkus saab tagada kolmel jalal nii-öelda, et esimene võiks olla neil põlevkivi õlil või siis gaasil töötav tipujaam. Teine võiks olla siis mingit liiki salvesti ja kolmas variant võiks olla siis tarbimise juhtimine. Ma ajataksin konkreetse tehnoloogia valiku eriala spetsialistidele, aga mis iganes tehnoloogiline lahendus on, et see peab pakkuma Eestile võimalikult suurt avaliku hüve. Ja selle hüve arvutamisel peaks arvestama ka neid asjaolusid, mis ajalooliselt on jäänud arvutustest välja, ehk siis keskkond ja tulevased põlved. Ma arvan, täna me ei saa ilma taastuva energeetikata ilmselt oma tuleviku ette kujutada, et me räägime siis eelkõige tuulest, päikesest ja muust säärasest.
kui me mõtleme tänasele planeedi olukorrale ja mis meid ees ootab, siis ma arvan, meil ei ole väga teissugust alternatiivi, et me peame need tõstma kindlasti fookusesse. Eesti energeetikaportfell peaks olema võimalikult lai, et meil oleks riskid võimalikult palju hajutatud. Kindlasti on seal koht, väga suur koht taastuv energeetikal, tuulikud ja päikesepargid koos salvestusega, aga ei tasuks ära unustada ka traditsioonilisi, ehk siis ka põlevkivi energeetikal võiks oma koht olla. No kindlasti tuumast, siis võiks sinna ka tuult lisada ja biomass. Ja eelkõige sellepärast tuum, et see on kindel, samuti biomass reguleeritav ja tuul miks mitte, sest me oleme mere ääres ja me võiks seda potentsiaali ära kasutada. Tuul, päike ja tuum, sest siis meil on kaetud nii roheenergeetika vajadus kui ka baasenergia. Ma arvan, et see peab olema hästi mitmekesine. Täna me räägime palju päikesest ja tuulest, mis on nii-öelda tasuta käes ja loomulikult neid tuleb kasutada nii palju kui vähegi võimalik. Ja nende juurde peab tulema ka suures mahus salvestust. Aga me põletame täna palju puitu, teeme seda tulevikus, ka põlevkivi põletame, ka see jätkub mingis tulevikus veel. Ja siis meil on ikkagi peale seda vaja midagi selle vaikse ja külma talvepäeva jaoks, mis on ilmselt uued gaasijaamad, mis võivad siis töötada esialgu fossiilkütusel, aga ka biogaasil ja võib-olla tulevikus siis juba sünteetilisel kütusel. Kui oluline on Eestile skaalal 1-5, kus siis 5 on kõige olulisem, energia julgeolek? Ma paneks kohe hindeks 5. Annan kohe 5 ära, väga oluline. 5. 5. 5. 5. 5. 5. Kindlasti 5. Energia hind? 4. 5. Ka 5. 3. 5. 5. 3. 5. 3. Keskkonna mõju? Ei ole valikuid. 5. 4. 5. 5. 5. 5. 3. 5. Vähemalt 4. Millisesse kolmest komponendist peaks kõige rohkem investeerima? Kas elektri energia hinna stabiilsusesse, energia julgeoleku tagamisse või keskkonnamõju vähendamisse? Kindlasti julgeolekusse, sest see on kõige aktuaalsem praegu Eestis, üldse Baltimaades. Ilma energia julgeolekuta me ei saa rääkida hinnast ja me ei saa rääkida ka sellest, et meil on energiat, mis võiks olla keskkonnasõbralik. Et kui meil on olemas võimsused, millega toota, siis meil tõenäoliselt väiksema tõenäosus tekib olukord, kus meil tekibki turu puudu ja äkki hind läheb sinna nöelda, nagu maksimumi, ehk siis nagu me saime näha 4000 eurot megavattunnist. Aga samas, kui nüüd keskkonna puhul nöelda panustada ka salvestamisse, siis see võiks olla lahendus, mis nagu ühelt poolt aitab kaasa keskkonna sõbralikumaks liikumisel ja teisalt aitab seda stabiilsust ja julgeolekut ka tagada. Sest et kui me saame salvestada energiat, siis meil on mida võtta hetkedel, kui meil ei ole. Energia julgeolekusse kahtlemata, sest teised kaks sõltuvad sellest. Kui me eelistaksime ainult ühte komponenti või kahte kolmest, siis riskid Eesti jaoks muutuksid üsna kiiresti eksistentsiaalseks, kas praegu või tulevikus. Nii et me peame igal juhul tegelema kõigi kolme teemaga korraga ja see ongi see, mis muudab probleemi keeruliseks. See ongi see, mille pärast tegemist on nurjatud probleemiga. Kui me vaatame, et mida me täna väärtustame, kus meil täna kõige suuremad probleemid ja riskid on, et me peame paratamatult meie tänasest sellest keskkonnaolukorrast lähtema. Täna juba on de facto omale keskkonna ütleme, printsiibid juba esimeseks seadnud ilmselt juba suur osa tänased investeerijaid. See julgeolek ja keskkonna mõju on minu silmis nagu kõige olulisemad ja raske on öelda, milline neist peaks olema kõige olulisem. Meil on vaja, et meil oleks elektri igal ajahetkel olemas. Ja sellised katkestusi ega niimoodi ei võime endale lubada. Seda võiks nagu rohepöörde kontekstis ka veidike laiemalt vaadata, sest ikkagi kõige parem energia on see energia, mis on kasutamata. Tegelikult rohepöördes kõige rohkem investeeritakse hoonete renoveerimisse, taristu ehitusse, et me saaks ühistranspordiga rohkem sõita ja need investeeringud on kümnetes miljardites eurodes, täpsemalt mitmetes kümnetes miljardites eurodes. Sinna, kus otseselt paraneb elukeskkond, paraneb inimeste heaolu ja natukene väiksemad investeeringud on siis, et tõesti neid uusi tootmisvõimsusi rajada, mis on väga suures osas taastuvenergia, aga siis ka need muud vajalikud salvestused. Ja viimane küsimus.
Milline peaks olema TalTechi roll Eesti energiapoliitika kujundamises? TalTech on Eesti juhtiv inseneeria ülikool. Selge see, et meie teadlastel on suur roll Eesti energiapoliitika kujundamisel just läbi uute tehnoloogiate kasutuselevõttu ja arendamise. Aga teiselt poolt võiksime kaasa rääkida ka majandusmudeli arendamisel. Ma arvan, et TalTech võiks pakkuda täiesti strateegilist sellist nõu riigile ja riigi ettevõtetele. Siit peaksid tulema kõik vajalikud insenerid ja kõik vajalikud eksperdid. Eesti energiapoliitika peab kindlasti olema teadmiste põhine ja see ongi meie roll, et seda uut teadmist sinna tuua. Ja see on nii keeruline logistiline ülesanne ja sõltub nii paljudest teguritest, et kes siis mida ja millal ja missuguse rahaga peaks tegema, et selle ülesande lahendamiseks teha teadust, teha ka selliseid rakendusuuringuid ja leida Eesti jaoks parimad võimalused. See on kindlasti Tehnikaülikoolile väga tõsine väljakutse ja ülesanne ja loodame, et selle järgi tekib ka järjest rohkem nõudlust, sest energeetikas meil kahjuks on olnud selline kaotatud kümnend, võib öelda. Väga paljud asjad on tegemata ja nüüd on hakatud neid asju tegema. Kui neid asju tehakse, siis ka väga palju uut teadmist, et kuidas teha ja täpselt mida teha. Seda kindlasti on vaja, nii et siin Tehnikaülikool kindlasti on valmis panustama, et me teadmiste põhiselt seda ülesannet suudaks lahendada. Nii, väga palju muljeid juba kõik peaaegu sai ette ära räägitud, aga TalTechi roll Eesti energiasüsteemide aga ka energiapoliitika kujundamisel võiks olla nagu väga oluline. Ja selle tõttu oleme palunud ka täna külla kliimaminister Kristel Michali ning aega on tegelikult kusagil ainult pool tundi. Sulle, et püüame siis tempokalt neid küsimusi vaadata. Trilemma, see on jõudnud juba kõikides bakatöödesse, aga ma arvan, et varsti jõuab see juba ka algklasside õpikutesse. Ma ei tea, kas juba praegu on, aga kuidas korraga tagada varustuskindlust, energia, normaalset taskukohast maksumust ja keskkonnahoidu, see on meie kõikide nii-öelda mõtteülesanne. Ja sellega ka nagu meie tegeleme. Ja nüüd räägime kõigepealt kohe kliimaseadusest, et see on nüüd üks kõige olulisemaid Eesti arenguid praegu ning kliimanõukogu on ka tööd alustanud, mul on ka au olla selle liige, lisaks paljudesse töörühmadesse panustavad paljud TalTechi siis teadlased, aga kui me loeme praegu pealkirju, siis on need suhteliselt nagu mitmetahulised. Et noh, kuni selleni välja, et Saksamaa kliimaseadusel on juba kohtuasjad, kuna noored väidavad, et see ei ole piisavalt tõhus. Suurbritannias on juba riskid, et koduomanikud lähevad nagu aastaks vangi, kuna nad ei suuda seaduse nõudeid täita. Eestis me selleni pole veel jõudnud, aga ikkagi, kui me pealkirju loeme, siis me näeme näiteks, et kliimaseadus ei anna kõiki vastuseid, kui pakub võimaluse neid otsida, et see on nagu hõbe kuul, mida kõik ootavad, aga tülid on veel ees, või siis, et väljatöötamisplaan on liiga üldine, ütlevad tööandjad, kaasnema peaks majandusstrateegia, nii et, või siis selline arvamus, et tulevane kliimaseadus luokse kas keskkonna või saastavate ettevõtete kaitsmiseks kumbjad peale. Kristen, mis on ootused? Mida kliimaministeerium siis ootab? No kõigepealt ma ütleks, et tervist ja aitäh kutsumast, et minu ootused tegelikult ka Tehnikaülikoolile ja Tehnikaülikooli perele on need samad, mida seal ka väljendati, et see debatt kliimateemadel ja energeetika teemadel oleks ikkagi teadmiste põhine, mitte ei oleks emotsioonide põhine.
See on väga oluline, sellepärast, et kui me tahame arukaid valikuid teha pikema vaatega ja leida sellest ka konkurentsieelist olukorras, kus keskkonnajalajälg peab vähenema tegevustes, siis seda ilma teadmiste ja läbikaalumise mudeldamiseta uuringuteta ei tee. See on esimene selge. Teine mõte, mis mul kohe tuleb ja ärge seda nüüd kuidagi nagu valesti võtke, et eriti ülikoolis ei peaks ainult pealkirjade lugemisega tegelema. Et see on minu mõelest see asi, mis maailmas on ikka väga valesti. Aga noh, täna oli ka just sõitsin siia, vaatsin ERR-is on uudis, et Eesti majandus langeb juurde oli pandud valitsuse pilt mardipäeva tähistamas. Nii et selles mõttes tervitused kõikidele ajakirjanikele suure lugupidamisega, aga pealkirjad muidugi viivad meid kindlalt sohu. No kliimaseaduse endaga ja selle sama trilemmaga muuses ju see sama maailma energeetika nõukogu, kus see Einari Kisel vist oli ka tööl, oli kuskil siineks, oli ju ametis, Eesti on 9. kohal maailmas, nii et tegelikult ega me ei olegi kuskil nagu väga soos omadega. Aga kliimaseaduse endaga ma ütleks, et kliimaseadusel on samamoodi, on selline teatav kolmnurk, eks ju, kus on ühel pool on nõuded, ühes nurgas on nõuded, Euroopa nõuded, Eesti nõuded, kõik, mis me ise oleme kokku pannud. Teises nurgas tegelikult need samad vahendid, kas tarbija maksab, kas me võtame avalikust rahast, tariifidest kuskilt mujalt ja kolmas on tegelikult selle mõõtmine, mida me siis teeme, mis on selle tegelik mõju. See oleks tark kliimaseadus tegelikult, mida me võiksime teha ja noh, siin ma arvan on tehnika ülikoolil, noh, reaalteaduste ja kõikide loodusteaduste kõige muu poolt ikkagi üli suur panus, nii et kui te küsite, millised on ootused, siis minu ootused kliimaseadusel on kõrged ja tehnika ülikoolile ka on kõrged. Aitäh. Alari käest nüüd küsisin, et sind juba rohkem võibolla, kui su perekonnanime järgi sind tuntakse kui härra Põlevkivi, et kuidas sellega on, et mida, et kas sa kaitsed pigem põlevkivi kasutamise perioodi pikendamist või sa kaitsed, ütleme, Eesti energiajulgeolekut ja varustuskindlust, kuidas sulle endale tundub? Aitäh, Erik. Ma tegelikult panin selle pärast niisuguse pruuniku ülikonna, aga selga, et ma jääksin teile paremini meelde, et näete põlevkivi, siis mõtlete Alari peale. Aga ütleme nii, et mina näen nagu selles põlevkivis kui maapõueressursis tohutuid võimalusi. Et kui me räägimegi energiajulgeolekust, siis siin on põlevkivil täna väga suur roll. Ma arvan ja loodan, et tulevikus saaks tal ka olla väga suur roll juhul, kui me tahame põlevkivi veel targemalt kasutada. Ehk võtame kas või täna tsemendi tootmise, see hoonegi siin on ju suures osas tehtud betoonist, ja ühe tonni tsemendi saamiseks meil tekib 0,6 kuni 1 tonni CO2 juba. Aga kui me teame, et kui me kasutame ühte tonni põlevkivi, meil tekib sealt juba pool tonni tuhka, mida võiks tsemendi tootmise kasutada, siis ma näen juba sünergiavõimalusi. Siis natukene on mind peetud hulluks, et ma tahan CO2 kinni püüda, aga ma ütlen, et see on tehnoloogiliselt võimalik. Jah, ta on kulu, aga ta on võimalik. Järelikult, kui me selle kinni püüame, me toodame näiteks kas või sellest, osa sellest tuhast toodame ka tsemendi kujul, siis on juba ju potentsiaal tohutu, aga ma ei ole veel selle keemiani jõudnudki. Tegelikult me saame sealt välja võtta ka veel selle kogu selle keemia, võtta vesiniku, võtta teisigaasilise komponent, et noh, kuidas me seda nagu teha tahame, see on lähti üles sandi küsimus. Sinu ennustus on, et põlevkivi me kasutame kauem, kui me hetkel arvame. Jah, antka ainult võimalusi. Lähme edasi, Ivo, et ma palusin, et sina kaitseksid kuidagi, ütleme siis, seda taskukohasuse poolt, et kui sa nagu kõik oma teadmised kokku paned ja mõtled nagu taskukohasuse peale, missugust tulevikusenaariumi sina nii-öelda kõige rohkem tunnetud? Segast. Oleks kõige õigem vastus oleks segast, sellepärast, et see hind on selles mõttes nagu kõige lihtsam mõõta. See on nagu, kui mõtlen keskkonnahoidu või et mitu liblikat on üks CO2, siis hinnal on meil ju mingi statistika ja meil on mingi prognoos, kus tuleb. Keeruliseks teeb selle hinna see, et kas hind on tootjate jaoks liiga odav, et keegi ei ehita midagi, või tarbijate jaoks liiga kallis, et keegi tarbi midagi. Ja kus nüüd see õige hind tuleb, et noh, see on nagu see kõige keerulisem koht, aga jäädan ka selles, et kui me keskkonnateemale ei jõua kokkuleppele ja kui me varustuskindluses ei jõua kokkuleppele, siis me saame vale hinna nii kui nii. Et
et see on minu arust praegu nagu kõige suurem mure selle juures, et kui me midagi... palusin sul rääkida hinnast, sina paned ka varustuskindluse esimesel kohal. Ei, ma panen hinna, aga selles mõttes see tuleb nende tuletisena. Ehk kui me, noh, mis meil täna on, et kui me tahame, kui me midagi ei ehita, siis me aksepteerime teiste toodetud elektrihinda. Kui me ise midagi ehitame, siis on meil kaasa rääkida, mis hind selle ehitamisel kujuneb. Nii et kui me aksepteerime teiste poolt pakutavat toodet, siis me saame nende hinna, mis nad meile annavad sellega. Kui meil vastu midagi panna ei ole, noh, siis me ainult aksepteerime. Nii et selles mõttes, jah, hind on see, mis paneb ühe või teise asja ehitamise käima, aga käima paneb kallis hind, mitte odav. Aitäh! Rott, sinul ma panusin võtta sõna siis just nimelt keskkonnahoiu teemadel, et kuidas nagu sulle tundub, et kas Eesti on hetkel natukene räpase näoga välja või siis me oleme ju väga tugevasti edasi arenenud, jälle oleneb, mis aastaga me võrdleme, näiteks aastaga 1990, et kuidas sa tunnetad seda konteksti? Et nagu te aru saate, siis mul on roheni pluus seljas, et see on ka valik, eks ju, et mind ehk mäletaks siis seda moodi. Aga kahtlemata, et tegelikult Eesti on oma emissioone ju tunduvalt alla saanud võrreldes. Me peame muidugi vaatama, mille arvelt see on tulnud, kas meie tööstus tegelikult ka täna sellisel kujul eksisteerib kui varem. Aga küsimus on pigem nagu selles, et kuhu me siis edasi läheme, et üks asja on emissioonid, mida me teame, et me normatiivselt peame alla saama, aga teine asi nüüd rohepöörde juures minu perspektiivist vaadates on see, et kas meil tegelikult on selle rohepöörde tegemiseks ka materjaal olemas ja kuidas see materjalide kättesaadavus hakkab nüüd mõjutama seda, kuidas meie plaanid ellu viiaks, et näiteks, et kui me räägime salvestustehnoloogiatest, et millistest salvestustehnoloogiatest me siis ikkagi päriselt räägime ja kui kaua need salvestustehnoloogiat siis suudavad nii-öelda meie sellisel tuuletul külmal päikse ja suhteliselt päiksevabal siis talvepäeval meid varustada. Et tegelikult räägitakse ka Euroopa Liidu tasemel üsna palju juba sellest, et meie selline rohepööre täna on energi, selline, küll me räägime energiast, aga ta on materjali pime. Ehk siis, et need kaevandusmahud, mis on tegelikult vajalikud nende tehnoloogiate tootmiseks, on ääretult suured. Ja see ei tähenda, et me ei peaks rohepöörde eesmärkidega edasi minema, me lihtsalt peame ka arvestama, et millised on tsenaariumid Eesti jaoks, et millised nii-öelda tehnoloogiat reaalselt jõuavad meieni, millised ei jõua ja nägema tegelikult ka materjali vaatas neid võimalusi, mis siis Eestil on, et ringmajanduse vaates, aga ka oma maiste ressurssida vaates, et mida me saaksime nüüd kasutada selle uue rohepöörde vaates, et räägime siis kas või harudustest muldmetallidest, millest kõik on juba kuulnud, eks siis, et tuulikute oluline komponent, aga ka elektriautodest täiesti mööda pääsmatu komponent, et kõik need võimalused, mida me ühiskondlikult peaksime energeetikast lägema, siis mitte ainult energeetikat isenesest, vaid energeetikat tegelikult läbiva teemana kogu ühiskonnas, et me räägime digipöörde, sest digiteemadest läbiva teemana, aga energeetika tegelikult on läbiv teema kogu ühiskonnale. Aitäh, aga tuleme korraks kliimaseaduse juurde, et kindlasti peab see olema nagu teaduspõhine. Samas kui vaadata ikkagi nagu teiste riikide kliimaseadusi, siis on ikkagi ka väga tugev poliitiline otsus. See tähendab, et on paika pandud väga selged lõppeesmärgid ja vaheesmärgid. Lõppeesmärk on mingisuguseks aastaks jõuda kliima siis ütleme neutraalsuseni, vaheesmärk on mingisuguseks aastaks vähendada siis emissioone teatud nii-öelda protsentide võrra. Ja ütleme niimoodi, et see on ikkagi nagu poliitiline otsus, see on teaduspõhine ilmselt juhul, kui noh, nagu õnnestub siis ka teadlastel anda oma panus parimatesse valikutesse, aga sellega võivad kaasneda ka noh, nii-öelda nagu teatud riskid, mida me oleme näinud.
Et kas see ootus Eesti kliimaseadusele on samasugune, nagu on olnud teistes riikides, see tähendab, et me ikkagi poliitiliselt fikseerime teatud ajaks teatud sihttasemed? No selle kliimaseaduse nõukogu on ju esimesi sellised ülevaateid arutanud, kus sina samamoodi oled osaline ja ülikool on osaline, et seal on vist 17 liikmest, 7 on ülikoolid esindajad tegelikult, eks. Et nende eesmärkide, noh, nii-öelda vaade või see skoob, kuhu püüda ju jõuda, vähemalt esialgne kavatsus on ikkagi see, et sektorite põhine konkreetne plaan, kuhu me jõuame. See tegelikult on nagu see ettekujutus, kuhu me siis peaksime selle kliimaseadusega jõudma. Et ühest küljest annab ettevõtetele, annab teatava kindluse, et ma tean, kuhu suunas see maailm läheb, mis on Eesti plaan, mis suunas see sektor läheb, ja teisest küljest annab meile ka teadmise, et me jõuame nende eesmärkidena ühes koos, eks eriti kui me hakkame vaatama seda siis sektorite kaupa. Mingid nüansid võib-olla jäävad ka sellest kliimaseadusest veidi väljapoole, noh, mis puudutavad mõned asjad, me teeme siin, paneme juba enne seisma, noh, näiteks uute põlevkivi lubade välja andmise, eks ju, vähemalt selle kliimaseaduse arutamiseks, et maapõueseadusega, noh, meil on 478 miljonit tonni on täna tegelikult kaevelubadega välja antud, umbes 18 luba on, eks ju, ja uusi on 4 taotlust on sees 670 miljoni tonni eest, eks ju. Noh, neid ei ole mõte, et pale higis menetleda, eks ju, eriti kui me teame, palju on kaevandusmaht ja mis see perspektiiv on, eks ju. Sellised tegevused paneme seisma. Nii et kui küsida seda poliitika ja teaduse vahekorda, siis noh, ütleme nii, et ma arvan, et selle kliimaseaduse debatis sektoriaalsed eesmärgid, nende vahekorra eesmärgi, selle läbi arutamine on ikkagi ühiskondlik ja teadmiste põhine, kus on nii ülikoolid, ettevõtjad, keskkonnakaitsjad, kõik osapooled sees, aga noh, lõppkokkudes seaduse enda peavad ju kinnitama mandaadiga inimesed, parlamentaarses vabariigis on see ikkagi parlament, eks. Ja noh, siis neile tuleb see sellisel kujul ikkagi esitada, et nad ütlevad, jah, see on parimas Eesti huvides, eks, Eesti majanduse huvides, see on see suund, kuhu me läheme. Aitäh. Lähme järgmise teema juurde, et kuidas TalTech saaks anda oma parima panuse Eesti tulevikku? Ja juunis sellel aastal kinnitas, võttis TalTechi nõukogu vastu rohestrateegia. Ütleme niimoodi, et kui googeldada rohestrateegia, siis esimene vaste on TalTechi rohestrateegia. Ja seal on 8 arendussuunda, millest enamus on siis Euroopa Liidu roheleppe täitmine. Sellele suunatud, lisaks sellele muidugi TalTechi rohestrateegias sisaldub ka nii-öelda panus õppetöösse, üliõpilastele noh, ka roheoskuste õpetamine plus ka TalTechi enda kämpusareng, mis on väga oluline. Aga kui me räägime nendest arendussuundadest, siis tegelikult ka siis Euroopa Liidu roheleppe ei ole ainult kliimaleppe. Seal on nagu väga palju komponente. Ja ka kliimaministeerium, kuigi ta nimi on kliimaministeerium, tegeleb ju tegelikult kõikide nende suundadega. Et ma tulen veel korraks, Kristen, nagu sinu juurde ja ma küsin, et kuigi ministeeriumi nimi on nagu kliimaministeerium, kas sa natuke avaksid seda, et kuidas kliimaministeerium siis selle nime all nii-öelda nagu täidab kõiki suundi? Sest vahepeal räägitakse sellest, et kui me noh, nagu vaatame ainult kliimat, et see on natukene liiga fookus nägemine ja me võime unustada teised asjad. No jah, et aga meid on alles, varsti saab 140 päeva on seda kliimaministeeriumit, eks, et ma olen lehest juba lugenud ka juttu, kus öeldakse, et me oleme takistanud kellegi elu 1,5 aastat, üks ettevõtja seda ütles, et nad on juba 1,5 aastat meie elu takistanud. Aga millega me tegeleme ja noh, ütleme, see on ka eraldi selline tunniajane ekskurss, eks ju, aga noh, püüdes seda kokku võtta, me ikkagi püüame sõnastada ja kliimaministeriumi olemus on ikkagi kokku võetavad nende samade maksiimidega, mida me ka kordame, et majandus peab mahtuma looduse piiridesse ja väiksem keskkonnajalajärg on konkurentsieelis ja läbi nende me siis mõtestame erinevaid tegevusi. Et me ei ole ainult majandusministeriumi pool, aga me ei ole ka ainult keskkonnakaitse pool, me otsime tegelikult seda ühisosa.
ja noh, ma lihtsalt võib-olla lähen korraks kõrvale, ajakirjanduse üks esimesi tagasisidesid oli ju ajakirjanik RR-i portaalis kirjutas kurtis, et edaspidi ei ole enam sellist võimalust, et ta saab majandusministeeriumi ja keskkonnaministeeriumi vahelist debatti lugeda kirjade registrist, eks ju. Mis tähendab seda, et noh, meie jaoks on see võit, ma arvan, Eesti ühiskonna jaoks, kui seda targalt, mitte seda, et tema lugeda ei saaks, aga seda, et me saame koos teha ja nüüd on tegelikult keegi, kes vastutab, et need otsused sünniksid, mitte ei ole nii, et mõlemad pooled jäävad oma positsioonile ja otsust ei sünni. Nii et selles mõttes me püüame läbi nende maksiimide, läbi nende väärtuste koos juhtida ja noh, kui ma vaatan seda sama loetelu, siis meil on praktiliselt neis kõigis valdkondades, taastuvenergeetikas on väga suured otsused tegemisel, just praegu on arutelu käimas, ringmajanduses on meil olmejätmete reform läheb käima, noh, veemajandust võin mainida, sealt tuleb tegelikult ühel hetkel kõik need 200 veeettevõtja tunnustega ettevõtted kokku võtta, kõik, mis puudutab ressursitõhusust, kõik, mis puudutab hoonete renoveerimist, see, mida Janek Kuritski siin räägib, see on üliõige jutt, sest noh, meil on ikkagi 14 000 hoonet, mis vajavad mälu järgi ütlen renoveerimist ja noh, selle rahaga, mis meil siin aastani 2030 on, me saame tehtud avaliku raha pealt umbes 1,1 miljardit plus oma finansseering 2,5 miljardit, noh, me saame umbes 2-2,5 tuhat hoonet tehtud sellest, eks ju, et tegelikult meil on hästi palju on tegelikult vaja teha. Nii et ma nüüd, jah, võiks sellest veel hästi palju rääkida, aga ma arvan, et me püüamegi nagu mõlemast leida seda konkurentseelist ja hästi praktilistes asjades. Ja noh, vaata siin ma arvan, on ülikool võiks ka ühte nagu panustada nii avalikus debatis kui tegelikult nende faktidega, sest noh, ütleme, kui energia puhul on ikkagi küsimus, sa saad soodsamalt ja puhtamalt, mis on inimestele kasulik ja tööstustele, kui sa saad oma kodu korda, sinu kliima on parem, sa juhid oma energiaarvet paremini, see on energiavõrkudele selle nii-öelda ülesdimensioneerimise mõttes varustuskindluse jaoks ja nii et nii edasi, eks ju, et sellest võiks tund aega rääkida, aga ma arvan, et meie nagu nii-öelda vaated ja tegevused väga hästi kattuvad ja siin tegelikult omavaheline selline nagu tagasisidestamine on omal kohal küll, eks. Aitäh, nüüd tuleb see panelistidele väga ootamatult, aga teil kõigil on nüüd võimalik kahe minuti jooksul briifida kliimaministrile, mis võiks olla TalTechi siis panus Eesti, ütleme, ühiskonda majandusse ja eelkõige koostöösse kliimaministeriumiga. Et vabandust, et ma nii külma vette viskan, aga alustame siis sinust, Alar. No ma annan ühe mõtte tegelikult, mis mul on nüüd selle kliimaseadusega seonduvalt tekkinud, on, et seal tuleb ka ju kasvuhoonegaaside eelarve. Ja kui seal selles nüüd analüüsimetoodikas te suudaksite sisse tuua ka selle, et võtaksite arvesse, kui palju täna nendest Euroopa Liidu riikidest siis suudab ennast energiaga ise varustada. Ehk võtta arvesse ka see, et kui meil Eestis näiteks energiaimport summa summaarumine oleks enam-vähem null, siis ei oleks õige kuvada meid kui nagu pahalapsi sellepärast, et meil CO2 emissioon on kõrge. Võrreldes siis nende riikidega, kes seda energiat suures koguses impordivad, et Euroopa keskmine on seal kuskil 55-57% primaarenergiaimpordist, mis siis noh, tähendab seda, et see on nagu väga-väga märkimisväärne number, aga et me kindlasti nagu tahaksime tõesti panustada nagu sisuliselt, et mitte nii, et teha nii nagu siiamaani on tehtud, kuidagi statistiliselt, vaid vaadatagi seda, et meie keskkond saaks hoitud ja meie majandustegevuseks alles, et noh, et ma ütlengi, et tegelikult me oleme sellega tehnikaülikoolis tegelenud ju algusaastatest peale, et insenerid eesmärk on alati olnudki ju millegi efektiivistamine, protsesside efektiivistamine, kasuteguri tõstmine, kasviga vee puhastamine, noh, see loetel on nagu tohutu, et me oleme selle kogu aeg tegelenud, et ka see nüüd kuhugi kaduma ei läheks, ehk meil need kompetentsid on olnud ja me neid ka säilitame. Ja ma loodan, et siis tuleb nüüd palju uuringud ministeeriumist, kus te meid nüüd kaasate nendes. Ja enne kui Ivo, siis ma annan märku, et peale, kui Rutt on oma arvamuse esitanud, on võimalik, kellel on ühe sõnaga mõtte samamoodi sõnum siis saalist anda märku ja see lühidalt siis ministrile otse edasi anda, aga see sõltub teist, et kas keegi tahab seda teha. Et siis peale Rutti antke käega märku, et siis anname selle võimaluse. Ivo? Jah, ma nüüd vastan Ruttu kõigi eest, et me oleme töötajaid ja tulevasi töötajaid on, et õpilased on need see suurem väljalase, mida me teeme. Aga nüüd teadlaselt me ise oleme oma teadlaste ja koos tudengitega teinud neid tulevikud senaariumeid ja ma küsisin esimakursuslastelt, et milline peaks 2030 välja nägema siis elektriportfell on ja siis nad juba esimesel kursusel kirjutavad peale elektrijaamade aine lõputamist, et mis see välja võiks näha.
ma ei ütle, mis see välja võiks näha, aga me oleme teinud neid senaariumid ja me oleme ka ministeriumis näitamas käinud ja vist järgmine nädal lähme jälle, et just, et mis on need variandid, kuidas see elektribilants nagu koos püsib. Et kui meil ongi küsimus see, et mis tüüpi tootmised võiks olla, siis igal tootmisel on ju oma ressurss, hind, mis tund ja kui kaua. Et sellised senaariumid on läbi mänginud ja sellele saab panna siis nii-öelda koos teistega nii selle varustuskindluse komponendi, hinnakomponendi kui ka keskkonnakomponendi külge. Ja siis on see küsimus nüüd, et millised senaariumiga nüüd rohkem edasi minna, et mis on siis nüüd see plussid, miinused, noh, ja sealt kuskilt tekiks siis, on ta nüüd siis erakondade võitlus või kes, mis maailmavaade tahab siis nii-öelda kinnitada või millisele senaariumile näpp peale panna, et noh, see on nagu see üks, mida me saaksime nagu pakkuda ja tegelikult oleme juba pakkumas ka, nii et. Aitäh. Kristen, sa kui TalTech tuleks välja oma senaariumidega, et sina ja ministeerium oleksite valmis neid kuulama? No, mis oleks tõenäosus, et me ei kuuleks? Et, muidugi kuulame, et hea meelega muuses kuulame. Et ega, ma just ütleks, täna me oleme isegi, ja ma arvan, me kühiselt oleme selles nii-öelda probleemi ees, ei ole ainult ministeriumi, ei ole keegi teine ka eraldi selle ees. Me oleme tegelikult täna nende valikute ees, et noh, kui me dimensioneerime üles ja ütleme, noh, see on nüüd nali, eks, et see kuskil pärast ei ole mingis videos, eks, et keegi saaks valesti aru, mul on lihtsalt halb komme nalja teha, ilm kahetseda, aga siiski. Et me oleme energeetika poolelt nõus, kas 4 tiigi panema tuulikuid täis, eks ju, tegelikult. Aga noh, see küsimus on selles, et kust me saame need tarbijad sinna vastu, mis siis tegelikult loovad uue lisandväärtusega ekspordi võimelisi teenused. See on meie kitsaskoht on hakkab juba sinna jõudma, sest noh, me täna debateerime, näiteks me arutame, noh, et teeks uue hanke, 6 teravatti, noh, millesse tuleb maismaad ja ehk mahub ka üks merepark on umbes 4, noh, paneme niimoodi puusalt, eks. Ja mahub sinna sisse, aga siis on küsimus, et noh, kui need tekivad, siis kes see tarbija on, et noh, mis sinna ühiks on, kes see tarbib, mida me ekspordime, kuhu me ekspordime ja siis on küsimus, kas tarbija maksab seda läbi taastuvenergia tasu kinni, kas me maksame midagi kvoodirahast kinni või saame me osa sellest ära viia nii-öelda turult meie kõigi makstavana, viime selle tegelikult nendesse PPA-desse, ehk siis noh, nii-öelda energiaostulepingutesse tootjate ja siis tarbijate vahele. Et noh, meie probleem täna juba on nihkunud natukene sellest, et meil on vist kõik võimalused olemas luua, noh ja küsimus on hinna konkurentsis, eks ju erinevaid võimsusi, päris hea hooga need hakkavad kerkima ja noh, mereparkide osas on kõige suuremad küsimused tegelikult, mille üle käib debatt kogu maailmas on raskus, et kui te vaatate Ørsted, eks ju, USA-st tuli ära juba $98 vist megavati eest ütles lepingu üles, maksis 3 miljardit trahvi, eks Siemens on raskustes nii edasi. Et sellises olukorras me täna tegelikult arutame juba seda ja kui on nagu ideid selle koha pealt ka, et kuidas neid omavahel balanseerida, mis need on, mis on head näited, siis me ütleme nii, et maksma ei tahaks hakata, aga kui on olemas, siis strateegia hea meelega tutvume. Ma just tahtsin küsida, et kas sellisele tööle võiks olla ka tellimus, aga... No, ma ütlen, minu esimene eelistus on, et kui kellelgi on olemas, tooge ära, eks? Aga kui, aga, jah, kui teisiti ei saa, siis tuleb maksta. Aga võib-olla me paneme kille lähti ülesande siis, et siis rüt. No tegelikult ega ma jätkan siit samast, et eks me peame kõik aru andma, et me elame tegelikult hästi pretsedenditul ajal et, ja peame tegelema muutuste juhtimisega, mida keegi enne meid pole teinud, see ega on kõigil väga keeruline ja lisaks selline energeetika puhtalt, nii-öelda puhtalt energeetika kesksetele riskidele ja võimalustele, me peame ju nii-öelda nägema neid riske ja võimalusi tegelikult väga paljudes dimensioonides ja just see nii-öelda paljude dimensioonide korraga ühte nii-öelda või tegelikult hästi paljudes senaariumites kokkupanek on see, mille võimekust ma tegelikult tehnikaülikoolis näen ja mida me võiksime ka riigile pakkuda, eks siis, et ka sellised senaariumid, mis ei ole normatiivsed, aga mis meile tunduvad, võiksid realiseeruda seda tänast maailma vaadates, et ka need aitavad meid tegelikult neid leida, neid võtmekohti, kust me peaksime edasi minema, mis on need lahendused ja milline see riik võiks siis tulevikus välja näha, et ega siis riik ei tee ainult poliitikud. Aitäh, kas saalis on hetkel kommentaari? Jaarek. Kui tohiks, ma esitaks ühe küsimuse ministrile. Ja nimelt tahaks küsida selle kohta, et kui suur ja terviklik see kliimaseadus saab olema.
Ja mõte on selles, et hästi suur roll on energias, ehk seda te siin paneelis just praegu alutate, nii kuidas energia arengud on, nii meie kasvuhoonegaaside heide suures osas käitub, loomulikult teised sektorid ka, aga Eestil on ka need riiklikud energiasäästukohustused, mis tulevad energiatõhususe direktiivist, ja seal on see praegune, on 0,8% lõpptarbimisest aastast tuleks vähendada ja see nüüd hakkab astmeliselt tõusma, nii et 2024 kuni 30 väga ambitsioonikas eesmärk 1,49% aastas keskmiselt lõppenergia tarbimist koomale tõmmata. Ja ma mõtlen, et kas see saab kuidagi selle kliimaseaduse hõlma alla või on see eraldi teema. Ja see on olnud huvitav teema, et ma olen proovinud oma töökäigus nagu küsida, et kes selle omanik Eestis on. Ja olen saanud pidevalt vastuseid, et meil ministeriumis on organisatsiooni muutus, et ei tea veel. et selline, aga kui ta näiteks sinna kliimaseaduse hõlma alla läheks, siis võiks nagu seda asja suhted terviklikult käsitleda, aga ma ei tea, et kas see mõte on nagu mingil moel esile tõusnud või on see eraldi teema. No ta sellisena, aitäh, sellisena ta ei ole meil veel debattin olnud, aga ma arvan, energiatõhusus ja need samad uued majandusmudelid, valikud igal juhul tulevad selle debatti osaks. Et noh, me kujutame ette, et selle kliimaseadus lihtsalt öeldes, et ega ta ei ole ka nii üksikasjalik, et me kõik asjad üle kordame seal, et noh, ta on... Noh, õiguskantsler armastab öelda, et ta ei saa ka olla ainult raam, eks ju, pildil, et seal on ikka veidi pilti ka, eks ju, midagi läheb allseadustesse, aga kõiki asju, kõiki detailem lahti ei võta, aga energiatõhusust ja noh, neid valikuid, mis sellest tuleb ka majandusmudelites, me igal juhul seal debateerime, eks ju, nii et ma arvan, et kui Tehnikaülikooli esindaja on seal lauad, aga me võime selle rahulikult ka lahti võtta ja seda sisendit arutada, sest noh, neid samu energiakokkuhoiu eesmärke, ma nüüd ei teagi täpselt, kuidas teistel, aga noh, kliimaministeriumi poolt me küll nagu tegelikult avalikus sektoris ise jagame küll, eks. Aitäh, meil on jäänud 8 minutit. Ja läheme viimase teema juurde. Ja see nüüd on natukene selline, noh, mitte filosoofiline, aga kohutavalt pragmaatiline. See tähendab, et väga sageli, kui me elame Eestis, siis meile tundub, et noh, kõik see, mis me teeme, on selleks, et nagu täita siis Euroopa Liidu mingisuguseid ootusi, nõudeid, regulatsioone. Noh, sageli tundub niimoodi, aga maailm on palju laiem. Ja ma püstitangi nagu selle küsimuse, et kas Eestil võiks olla ka suurem panus globaalsel tasandil. Ja just nimelt ka ütleme kõigepealt selle noh, teadmise jagamisel, et vasakul joonisel on siis näidatud, et Ameerika geoloogid on teinud sellise slaidi, et kui palju maavarasid tegelikult vajab üks vastsündinud Ameerika laps. Ja noh, kui te seda vaatate, siis noh, see on küll Ameerika laps, aga võib-olla võiks teha samasuguse Eesti lapse, et kõik need jutud, eks ole, et inimene saab tulevikus hakkama ilma ressurssideta ja nende väärindamiseta, see lihtsalt ei saa vastata tõele. Parempoolne slaid näitab nüüd 5 keemilise elemendi või metalli osas seda, et need roosad tulbad on siis, kui palju on miljardites tonnides seda vaja, et fossiilkütused asendada taastuvenergeetikaga esimeseks generatsiooniks. No selleks, see tähendab, et need ei ole võimalik kusagilt ringmajandusega nii-öelda nagu saada. Ja parempoolne tulb siis näitab siis seda, et kui palju on maailmas teada nende metallide varusid. Ja nende tulpade võrdlus, kus siis see sinine on siis ütleme maailma varud, samas roheline on kui palju on maal ja siis must on kui palju on ka merepõhja, me peame minema, et tegelikkuses praeguseid tehnoloogiaid arvestades lihtsalt ei ole võimalik see, et me saame läbi viia midagi, mida me nimetaks globaalseks rohepöördeks. See tähendab, et isegi kui Euroopa Liit midagi teeb, siis tekivad sellised nii-öelda nagu roheoaasid, mis on oma eeskujuliku käitumisega siis eeskujuks kogu maailmale, aga täies mahus seda eeskuju pole võimalik täita, sest lihtsalt ressursse ei jätku.
Et see nüüd on nagu see laiem vaade. Mis tegelikult tähendab seda, et me peaksimegi julgelt mõtlema nagu selliste uute energiatehnoloogiate peale, mis siis noh, nagu näiteks ei vaja selliseid metalle või on üldse teistsugused lahendused. Ja siin on ka tehnikaülikoolil, noh, nagu tehnikaülikoolidel maailmas ülisuur roll ja tegelikult kõik sõltub sellest, et kas Eestis sellesse panustatakse või mitte. Ja nüüd ma nagu küsingi, et nagu kliimaministeeriumi vaates, kuidas see tunne on, et sellise nii-öelda nagu laia ja globaalse vaate vajalikkus. Teeme ära kampaania väga lihtne, aga kogu maailm nägi seda ja kuulas, et kas Eestile võiks olla mingisugused selliseid lipulaevu, millega me purjetame ikkagi globaalselt? No jälle vastus on ju suhteliselt etteaimata muidugi võiks, eks ju, et oleks ka veidri, kui ma tuleks ja ütleks, ei, ei unustage ära, parem mitte. Et kindlasti mitte see nii ei lähe, et noh, ega selle ju rohereformiga laiemalt ja roheleppega, kuidas iganes me nimetame, et noh, ega kogu maailm ei käi ka ühte sammu, ühte jalga, eks ju, et ega ta ilmselt ei liigu ka nii täpselt plaani majandusena, eks ju, need numbrid, mis kogu aeg tulevad hinnangud tagasi ju näitavad, et osad tükid liiguvad kiiremini, teised aeglased tehnoloogiad tõenäoliselt, noh, ma loodan, tehnikaülikoolid teadlased üle maailma tegelikult leiutavad uusi tehnoloogiaid, eks ju, asjad muutuvad, noh, suured autotootjad teatavad ju umbes aasta kohta, et nad on leiutanud nüüd uue aku, eks ju, kõik ostavad aktsiaid ja siis tuleb välja, et see veel ei tulnud välja, eks ju. Noh, nii see elu käib, eks. Ja ega see lõpuks pole paha, et kuidagi see asi areneb, aga loomulikult Eestil võiks, noh, näiteks ka Eesti on, see ei ole üldse väike asi, siin enne ka tutvustavas videos oli sellest samast juttu, et noh, parim energia võiks olla tarbimata energia ja nii edasi, et noh, mujal näiteks Euroopa riikideski on riike, kus eraisik ei pääse nagu börsile kauplema oma energia hinnaga. Meie oleme väga börsi usku olnud, nüüd on veidi fikslepinguid rohkem nii edasi, aga meil on ju tekkinud ka tänu sellele näiteks sellised tarkvarad ja ettevõtted, mis üritavad, noh, ütleme mitte üritavad, vaid tegelikult juhivad nii, et keegi ei märka juba ka masinõppel ja nii edasi suuri keskusi, elamute energiatarvet nii edasi. Noh, näiteks selliste lahenduste müümine, sellel on ju mitu asja, esiteks mina tarbijal olen rahul, minu energiatarve on paremini juhitud, keegi keskus või kinnisvara omanikun on ka rahul, eks ju, energiavõrgu vaatest jälle on kokku hoitud, tegelikult tipukoormus on maha lõigatud, sa pead vähem rauda panema nii edasi, ühiskond tervikuna tegelikult jälgib energiatarbimist paremini. Et noh, tegelikult meil on väga palju asju, et ütleme, materjaliteadus on ise lugu, et mis Eestis on üsna noh, sellises, nagu ma ütleks, mitte ootel, aga pigem varsti tulemas on see, et geoloogiateenistus, mis ju noh, 15 me leppisime tollase keskkonnaministriga kokku, et tekib selline nii-öelda asutus ja tänaseks geoloogiateenistus siin veel paar aastat vaatab maavarased üle, kes käinud on Arbaveres, on näinud, kuidas nad toimetavad, väga, väga muljetavaldav. Ma arvan, et umbes sihuke 2-3 aasta jooksul me suudame ka õigusraamistiku luua konsessioonide jaoks, me suudame sõnastada, mida me nende maavaradega võime teha, noh, kas fosforiit, haruldused, muldmetallid, mis iganes, et meil on ka panustada seal, eks ju, noh, näiteks, eks ju, aga seda tuleks minu mõelest küll kasutada niimoodi, et see oleks ikkagi nagu Norra rahvusliku rikkuse fondi printsiibile, eks ju, et me oleme tulevikuks mingit reservi, mitte me ei ole pärismaalased. Et tegelikult meil on võimalusi küll nii tehnoloogiliste teadmiste lahenduste unikaalsuse poolest. Ja noh, üks nüüans veel, eks ju, et ega Eesti on ikkagi ülidigitaliseeritud ja ülidigitaalset maailma usaldav riik. See ei ole igal pool mujal üldse nii, inimesed ei identifitseeri ennast selle kaudu. Kui eestlasel ütled, et midagi on võimalik kuskilt järgi vaadata, siis ta tegelikult seda usub. Isegi kui ta sind usub, eks ju, aga ta igaks üks läheb vaatab järgi. Nii et selles mõttes meil on päriselt sansid mingit asjade tegemiseks, aga see tuleb muidugi üles leida, eks ju. Mis sinu impressioonid on lõpuks, et kui sa kuuled sõna põlevkivi, nüüd, et kui keegi tuleb sinu juurde ja ütled, et kuule põlevkivi võiks ikka veel kasutada? No ma üldiselt olen harjunud sellel teemal, mul isegi südame löök ei kiirene, et põlevkivil on oma roll, on olnud, seda on palju, küsimus on, mis sellega saab edasi, et ega ma ju Alar Konistiga olen ju nõus, et kui tekivad mingid uued tehnoloogilised lahendused, mis puudutavad keemina selle kasutamist, looduskormust vähendavad ja lähevad meie kliimaesmärkidega kokku, siis meil on mida arutada. Aga nagu me enne ka siin rääkisime, eks ju, et noh, see sama süsiniku püüdmine, eks ju, on ka sellised väiksed kooperatiive nagu Aramco, eks ju, kelle käest küsin, et kuidas neil läheb, eks ju, nemad ütlevad, nemad veel ei ole jõudnud tasuva mudelini, eks ju. Nii et noh, peab selleni jõudma enne. Võib-olla tekib mingid muid arenguid, me ei tea, eks ju, meil on mingid varasid, mida iga
põlvkonda edasi me oskame võib-olla paremini kasutada, eks ju. Nii et seetõttu ma ei näe isegi nagu erutuse põhjus, sest meil juhitavad reservid ühel hetkel jäävad vanade jaamade peale, siis tulevad juba uuemad, mingisugused muud kaasivesiniku jaamad nii edasi. Nii et ega iga põlvkonnaga läheb see kuidagi edasi, eks ju. Aitäh ja lõpuks teistele panelistidele viimane minut, et mis võiks olla see üks lipulaev, et Alar, me vist juba teame, mis sina ütled. Jaa, kui keegi arvab, et ma olen Eerikuga siin kokku leppinud selle viimase slaidi osas, siis ei ole. Et ma olen hea meel, et Eerik selle välja on toonud, mis näitab seda, et selle slaidi põhjal peame tõdema, et ilma fossiilkütust, et ta hetkel ikkagi hakkama ei saa. Järelikult on mõistlik siis vaadata nende kallimate tehnoloogiate poole, et püüame siis selle CO2 kinni ja nüüd kui küsidagi, et, no, et mis need salvestamise võimalused on, siis no, me tihti lugu unustame ära, et tegelikult energiat me saamegi salvestada materjalidesse ja kemikaalidesse, ehk see CO2 on võimalus, millega me saame siis seda energiat nüüd siis salvestatud kujul kuskil kasutusele võtta. Aitäh, Ivo! Et ma jään siis hinna juurde, et mida rikkam rahvas, seda rohkem on ta valmis elektriest rohkem maksma. Nii et kui me saame kuidagi kaudselt rikkaks, noh, siis me võib-olla väga ei muretsegi selle elektri hinna pärast. Kui me jääme vaeseks, siis ilmselgelt me väga kõrge hinnaga elektriest ei ole valmis maksma, mis vähendab tarbimist, mis on keskkonnale hea. Ma ei tea, mis sa Ruti ütled. No ma pean siis ikka haridust meelde tuleta, et Tehnika Ülikool on kahtlemata valmis kogu rohepöördesse panema nii oma teaduskompetentsi, aga kahtlemata see, et uus põlvkond on hoopis teiskmoodi kui meie ja see teema nende jaoks on äärmiselt oluline ja meie neid igat pidi toetame selles, et nad oleksid paremad kui meie. See on meie selline siht kindlasti. Aitäh ja me peame ajaga vast kinni. See tähendab, et panelistid jäävad meil siin edasi arutama, aga kuna sinu ajaga on nii piiratud, siis kohutavalt suurt tänud ja edasi selle koostööle. Nii, ja meie siis läheme diskussiooniga edasi ning ma jätkangi nüüd võib-olla sellest, mis oli eelmine slaid, et noh, jäi ju kõlama ja ma tean, Kajal oli siin plaanis kunagi lasta ka ühte kevadist videot, aga seda me veel ka hiljem jääme, aga ma võtan selle teema juba ülesse. Kus siis VKG juht Tahti Asman ütles, et nagu mis rohetiigri strateegia, et Tehnika Ülikoolil võiks olla oma või tähendab enda poolt välja töötatud energia, Eesti energia strateegia ja mulle tundus, millele ta viitas nagu, et ikkagi noh, ka rohetiiger vist võib olla kuidagi teatud ettevõtlussuundade poole kallutatud, aga TalTechi energiastrateegia võiks olla selline veel enam, ütleme, teaduspõhisem ja neutraalsem. Nii et Ivo, ma alustan sinust nüüd, et sina oled ilmselt selle peale ka kõige rohkem mõelnud, samas kui me nägime siin neid esimesi, seda videoid, mida nagu iga üks arvas, siis me nägime samaseid võtmesõnu, kordagi ei olnud muideks sõna põlevkivi, aga noh, sõltubki, kui pikast ajavahemikust me räägime, aga ka seal tegelikult neid senaariume pakuti välja nagu väga erinevaid. Ja ma tean seda, et noh, nagu ka ülikoolis on akadeemiline vabadus, et noh, nagu kohe kuidagi ei saa noh, nagu kedagi suruda mingisugusesse piiridesse, et me peame
kokku leppima mingisuguses nagu konsensuses, et mis see tulevikus stsenaarium või stsenaariumid on, aga noh, kõik võimalike, kas või noh, nagu teadmiste ja modelleerimise abil meil on tegelikult ju võimalik ka noh, nagu ja analüüsides ülejäänud maailma praktikat meil on võimalik ka välja tuua need kõige suuremad riskikohad, mis võivad nii-öelda nagu tekkida, kui me käitume üht või teist viisi ja neid sõnumeid ikkagi nagu senisest palju rohkem välja anda. Nii et Ivo, mis sa nagu arvad sellistest teemadest? No mida meil vaevalt õnnestub teha on see, et me oleme ühe stsenaariumiga ministeeriumisse ütleme, et siin on õige vastus ja noh, koputage ära ja hakkage ehitama. Et noh, ma arvan, et seda ei võetaks vastu ja vaevalt, et me jõuame siin Alariga kokkuleppele ka, milline see välja peaks nägema. Aga ma arvan, et me jõuame kokkuleppele sellele, et kui me ütleme, et meil on mingisugune 4-5-10 erinevat stsenaariumit ja need on, ma ei tea, optimeerime igasuguse nurka ühe stsenaariumi, siis vaatame nende suhtes mingisuguse maatriks, et noh, siis me saame nagu kokku selle nii-öelda pildi on, et ja siis kelle, kes plus-miinuseid sinna taha paneb ja kes selle taga on, noh, siis me saame anda sellele ministeriumile mingisugused valikuvariandid on, et näed, et kui sa tahad odavat hinda, siis tee sellised liigutused, kui sa tahad eriti töökindlat süsteemi, noh, siis sa pead sellised stsenaariumi tegema ja kui sa nagu keskkonna kokku tahad hoida ja midagi ehitada ei taha, noh, siis sa pead see kolmas nurk on. Et noh, neid on võimalik nagu teha ja selles mõttes saab ju sinna noh, nii-öelda, neid rohestrateegiaid või fookusteemasid ilusti sinna järgi panna, et me saame selle öelda, et noh, et nii-öelda mingisuguste teadustöödega mingid stsenaariumid nagu põhja lasta, millised kuhugi kiita ja siis öelda, et need põhjalaskmised vajavad täiendavaid uurimisi või see on risk, et noh, me Arvi just siin paar päeva tagasi ütles, et me oleme suurusjärg 30 erinevat, Arvi Hamburg, et 30 erinevat stsenaariumid teinud või analüüsi nii-öelda riigile siin viimase 30 aasta jooksul on ja et ma arvan, et me kuskilt nendest dokumentidest juba õige vastuse saame, mis meil täna olemas on, on ja et aga sellega on vähe peale hakata, on ja et me peame ette andma mingisugused asjad ja ma näen, et noh, see ei ole noh, meie kolme nii-öelda otsus, et milline nüüd õige vastus on, aga kas see on mingisugune suur töö, mida me tahame kuidagi niisama ette võtta, noh, see on tomaette küsimus. Samas see on vajalik meil endile ka, et oma teadust ja oma õpet suunata ju kõige perspektiivsemates suundades, et kuni... Ei, no ma arvan, et me kõik ju oma tudengitega need läbi mängime, selle on need stsenaariumid, et ja noh, see panebki neid mõtlema, see annab neile lõputöö teemad ja kõik selle kätte, et kas me tahame ühte nurka või teise nurka minna, aga nii kaua kui tudengid sellega tegelevad või mõni üksik lõputöö sellest tuleb, noh, siis see ei ole see, mis üles korjatakse kuskilt ühiskonna poolt. Ja ma arvan, et me pigem võiks minna ühise arvamuse või mingi arvamuste paljususega kuhugi meediasse, mitte et me oleme nüüd siin, täna oleme siin kolmekesti lava peal ja siis teeme mingisuguse imelise ERR-i show ja siis vaidleme seal omavahel, kas me peame CO2 püüdma või kuhu see tuumajaam siis ehitatakse. Ma arvan, et selle vaidluse võiks rahulikult argumenteerituna maja sees ära teha ja siis minna, et meil on mingisugune kokkulepe, et meil on sellised stsenaariumid, mina eelistan seda, teine eelistab teist ja seal siis ütleme, et näed, et siin on hallid alad, siin paistab päike ja siin on puhas pruun, et noh, see on see küsimus, aga noh, kui täna õue vaadata, siis on ju ilus ilm, aga tuult ei ole, päikest ei ole, noh, põlev kivi me ka praegu ei tooda midagi, kaks korda suurem on tarbimine kui tootmine, noh, ma ei tea, me ei ole elus, noh. Alar, mis sinu arvamused on, et mõtted selle suhtes, et teeks mingisuguse TalTechi strateegia või noh, mida Ahti Ahsman välja pakkus? Et ilmselt te olete vaadanud rohetiigri strateegiat ka tuttav sellega, et ikkagi see tegelikult noh, on puhtalt suunatud nagu juhuslikule energiatootmisele ja siis sealt tekivate aukude nii-öelda kiirele kompenseerimisele, kui see vajadus peaks tekkima. Ja minu häda on see, et ma olen niisugune konservatiivne insener, mis tähendab seda, et selleks, et süsteemid toimivad, peavadki olema mitmed asjad dubleeritud. See teeb kõik kogu meie süsteemi palju kallimaks ja seda keegi nagu teha ei taha. Ma ühtepidi saan ka aru,
sest see mõjutab jällegi meie konkurentsivõimet. Et kui meie energiahinnad on kõrgemad kui siin naaberriikidel, siis meie tootjatel on järelikult tootmisisend ka kallim ja noh, me ei ole konkurentsivõimelised. Aga me peaksime vaatama seda ikkagi nagu laiemalt ja võib-olla siis riigi tasandil ikkagi leppimagi, et mingid tooted, mingid teenused on meie jaoks väga olulised, kuhu me olemegi nõus rohkem investeerima ja panustama ja teadmagi, et see on meie niuke riiklik reserv. Ja ma viin oma mõtte sinna, nii et noh, vaadake, mis on juhtunud ja mulle see üldse ei meeldi, aga et, noh, et vahepeal ju ka sõjatööstus Euroopas oli täiesti varjusurmas või pandi kinni. Täna räägitakse, kus me hakkame jällegi kõik riigid hakkavad enda sõjatööstust arendama. Kas see on see, mida me nagu tahame? Noh, et see ei ole päris õige paraleel võib-olla energeetikaga, noh, et mingil hetkel me nüüd lõpuks saame aru ikkagi, et, noh, et meil on eesmärgid olnud head, me oleme tahtnud nendeni nagu jõuda, aga praktikasse tegelikult ikkagi pole nii hästi läinud. Aga siis on meil see olukord käes, et, noh, et seadmed ei tööta, meil seda energiat võtta ei ole ja me peaksime nagu selle peale ette mõtlema. Ja ma toongi näite, et ülekandeliinid on alati toredad, kui meil kõik on hästi, aga et piisas koronakriisist, kui meie kokkulepped ei pidanud, meil ei olnud võimalik minna Soome, meil ei olnud võimalik minna Lätti, mitte kuhugi, meil oli nagu saar. Et ka see on see dimensioon, mida nagu me ei tohiks ära unustada ja siis me peaksimegi vaatama, et ma olen nõus Ivaga, need senaariumid ongi palju, ongi üks on ideaalne senaarium, eks ole, kus on, ma ei tea, tootmise piisavus ja on väga palju erinevad tootmislahendused, mul on jumal hea meel selle üle, eks ole, aga et, no, et miks mina nagu täna seisan ka selle tootmise reservi eest, ongi see, et siis kui on need, kuidas öelda, halvad päevad käes, ma loodan, need ei tule, aga et siis on vähemalt mul hea meel, et me oleme nagu ikkagi sellesse panustanud, et me oleme seda tähtsustanud, et see on nagu väga oluline, aga see on kulu ja sellest tuleb aru saada. Okei, Ruts, soovid lisada keskkonna aspekte või oma vaadet? See töötas. Et jah, ma arvan, et see TalTechi senaarium, tegelikult senaariumid on see, milleks me ju üldse Eestis olemas olema, et me sellist tegelikult ka mitte normatiivseid senaariumeid vaatakse, mida riigi tasandil võib-olla on keeruline vaadata ja vaataksime neid nende andmete põhjal, mis meil on. Eks siis energeetikas mul on tunne, et väga palju see pealkirjade tasemel rääkides unustatakse ära ajaskaalad. Eks siis me peame rääkima konkreetsetest ajaskaaladest, mis on need ajaskaalad, et näiteks kui me räägime palju räägitud tuumajaamast, et kas selle perspektiiv on 10 aasta pärast või võiksime reaalselt rääkida temast 40 aasta pärast. Et need on väga olulised asjad sellepärast, et rohepöörde, energiamuudatused tuleb meil ellu viia väga lühikese ajaga. Ja samal ajal, kui räägitakse näiteks salvestusvõimsuste loomisest, et kas täna siis need sellised salvestusvõimsused, mis tegelikult energiasüsteemi suudaks stabiliseerida, on olemas turul, täna Euroopa turul reaalselt, et ja kas nende ehitusvõimekus on olemas ja just energia salvestamise seisukoha pealt oleme hästi kriitises seisus, sest et samadele materjalidele tegelikult konkureerivad nüüd elektriautod, mida me teame, et normatiivselt on reguleeritud, et nad tegelikult peavad tulema Euroopa turule. Ja kui salvestamine toimub nende samade liitiumioone akudega, siis ja neid on vaja hinnanguliselt siis 30 korda rohkem seda materjali kui puhtalt näiteks kogu selle autotranspordi siis süsiniku neutraalseks viimiseks, siis me peame aru saama, et need senaariumid ei realiseeru. Mm-hmm. Aitäh. Nüüd meil on ettevalmistatud ka, kas need tulevad, kui ma vajutan siia edasi, need Slido asjad. Okei. Okay. Arutelu saalis. Nüüd tuleb see... Et kui te nagu täna mõtlete tehnikaülikooli rolli peale selles suures keerulises pildis, mis te meilt tahate? Ei, ma olen see pealkirja, kui see ette saadeti ka, et milline TalTechi roll on ju. Ma enne korra nagu mõtlema siis ja siis mõtlesin, et üks roll võiks olla see, et miks me siin rohetiigri teekaarte arutame.
Et noh, väga viisakas oleks TalTechi teekaarti arutada. See on kõik on TalTechi valdkond. Kes on rohe tiiger TalTechi kõrval? Võiks nagu ambitsiooni torke teha. Et ma arvan, TalTech saaks sellise teekaardiga hakkama nagu Naksti. Naksti. Nii. Aga kas meil olid ette valmistatud ka need Slido küsimused, kuidas see oli? Ja. Aga teeme siis, jah, aga nüüd tuleb see tagasi, et teeme siis nagu ka nüüd laudkondade arutelu, et siin, noh, panelistid on lava peal, nüüd on meil välja valitud eksperdid, aga äkki siis mõtteid siis nii-öelda energeetika ja kogu selle, ütleme, rohe tehnoloogiate arendussuundade teemal. No, ma püstitaks võib-olla ka sellise küsimuse, et kas siin siis energeetika valdkond vajaks mingisugust, mis täna jooksid sõnad läbi tipkeskust, kas sellest oleks mingisugune abi või kasu, sest noh, ilmselt koostööga ka nagu toimib, aga just nimelt, et kui vaadata, et veel ühtsemalt siis noh, kas või seda teekaarti koostada ja uusi arenguid planeerida, et mida nagu saalist arvatakse, et Einar, sina ütled mõne sõna, et ma teen nagu kunagi Eesti põlevkivis tehti, et meil mitte ei võeta sõna, vaid meil antakse sõna, et äkki alus. Jõhker. Sa oled kuulnud kõike seda, mis siin täna on toimunud ja noh, selle valdkonna vaieldamatu tippekspertina äkki sul on ikkagi oma mõte, et kuidas ka ülikool tervikuna võiks edasi minna või mida siit nüüd tänasest diskussioonist välja lugeda, missuguseid sõnumeid kliimaministeriumilt või missugune võiks olla see, ütleme, TalTechi panus siin. Üks asja, mis ma nüüd kohe ütleks võib-olla hoiatusena võib-olla, et viimane kord tegi Tallinna Polütehniline instituut Eesti energeetika arengukava aastal 1989. Ning selles arengukavas nähti ette seda, et lisaks kahele põlevkivi jaamale, mis Eestis tollal juba töötasid, peaks olema 2010. Aastaks veel kolmas põlevkivi jaam, umbes sama suur, ning lisaks ka veel tuumajaam. No me kõik teadme, mis juhtus 90 pluss aastatel. Ehk igasuguse selliste arengukavade tegemine on väga tänamatu töö. Et me võime neid senaariumeid tõesti teha nagu kümneid ja kümneid, aga no, me tegelikult peame andma aru, et ükski neist kunagi ei täitu. Seal on neid muutujaid on liiga palju, et neid kõiki oleks võimalik modelleerida. Mis mul tegelikult nagu sellest tänasest arutelust mõttesse ikkagi jäi, oli see, et noh, kas me räägime, nüüd me tõesti nagu siin Eerik võttes, et noh, võib-olla me peaksime mõtlema ka selles, et kuidas moodi kõik energeetika teemasid ülikoolis tõmmata ühe mütsi alla, et noh, kas siis tõesti niimoodi, ma ei tea, energiapoliitika tippkeskusena või mida tahes, eks ole, et noh, kui me mõtleme selle peale, et energiapoliitikaga tegelevad noh, väljaspool Eestit väga paljud erinevad ülikoolid, siis noh, koostööd nendega arendada sellisel tasemel, ma arvan, et oleks suhteliselt lihtsam. Ning tuua seda teadmist ka Eestisse ja seda noh, jõuliselt sel juhul ka promoda, müüa nii ministeriumitele kui ka huvigruppidele, oleks võib-olla see nišš, mis on, nagu, noh, võiks nagu tõesti toimida. Omete teema on see, et me riigi poole pealt tegelikult tellimus sellise neutraalse analüüsi osas just nagu puudub. Nagu ka minister tunnistas, et noh, ega ta niimoodi maksta sellest ei taha. Et tore oleks, kui seda kõike tehtaks tasuta. Nii nagu see ka päris ei toimi. Selle juhul me tekime, jõuame lihtsalt jälle selleni, et ülikool teeb tellimustöid huvigruppidele. Aga
see ei ole tegelikult, noh, nagu me näeme juba, tegelikult ei vii nagu mitte kuskile. Et ülikooli põhiline roll peaks olema ikkagi see, et me oleme suutelised neutraalset analüüsi tooma avalikus ette. Ükskõik kui keeruline see on. Aga täna meil ei ole nagu seda head kohta, kus meil seda teeks. Mõtte koht. Nii, ma nüüd pöördungi siis panelistide poole, et Einari kesk ka välja selle tipkeskuse mõtte, et mis mõtteid see tekitab, et oleks veel ja selline mingisugune katusühendus või me täpselt ei tea nüüd, mida see endast nii-öelda nagu kujutab, aga ma saan aru, et nagu Allaniidu vahepeal siin ütles, et vähemalt suvepäevad toimuvad. Aga mõte on ikkagi seda, et kogu seda noh, nagu teadustööd ja ka õppetööd kuidagi noh, nii-öelda ühtselt siis fokusseerida ilmselt. Ma teen kohe otsa lahti, et mul on siin tipkeskuse juhiks pakkuda Einari Kisel. Kes on ühes teises tipkeskuses küll vist, aga... Aga see lõpeb kohe ära. Ma arvan, et see on sellise perspektiiviga. Einari, kas sa tahaksid selle tipkeskuse juhiks saada? Ta on nõus rääkima sellest eraldi. Nii. Ja, ma ootan huviga, et kellele Eerik järgmisena sõna annab. Sinule. Publikust, no, et kes järgmise ülesande saab endale. Et no, meil on ju see nullenergiamaja ja tipkeskus, et meil ju on neid kohti, kus neid eridissipliine kasutatakse. Ja ma arvan, et, no, et siin ongi see, et kui mina tulen siit nii-öelda elektrivõrgu vaataga, Alar lisab selle kaugkütte ja meil on maavarad ja kõik muud transport, noh, siis me saame selle mingisuguse pildi ette. Kindlasti ei ole mõtet nüüd uut instituuti teha selle jaoks, et kus me paneme kõik asjad kokku, mis on teistes instituutis olemas, aga noh, mingisugune on ta kiht või mingisugune algatus või mingisugune motivatsioon kuskil, kellel on raha, noh, et see võiks olla nagu see noh, üks punkt, on, aga et me... Mind on hästi palju noh, süüdistatud sellega, et mina ei ole valmis Lastamäe majade vahele pikendusjuhtmeid vedama, et autosid seal laadida. Et ma arvan, et me peame selle transporti mure kuidagi muud moodi ära lahendama, mitte panema igale poole neid elektriautod ja laadeid. Neid ei ole vaja sinna panna, kui me seda transporti kuidagi muud moodi lahendame, mis võiks keskkonna mõistes nagu oluliselt targem olla. Ja siis ma jõudsin oma loogika järeldusega sinna, et kas meil on mingisugust sellist elektritransporti viisi, mis otse elektrit kasutab, nagu, et ta ei võta akusse, siis ma avastasin, et meil on troll ja tramm ja nagu rong, et neil ei ole akut, nad sõidavad otse sellega, et nad sõidavad nagu päeval sellega veel, et see oleks küll geniaalne, kui keegi neid kasutama hakkaks. Ja siis ma jõudsin järgmisel järjeldusel, et me räägime nagu salvestist, nagu mingisugusest ilgelt lahedast uuest elektrijaamast, siis ma otsisin nagu mingit analoogi sellega, siis ma avastasin, et elektri või salvest on nagu külm kapp. Kui sa sinna sisse midagi ei pane, siis sa sealt mitte midagi välja ei võta. Ja kui sul on raha sinna sisse osta midagi, siis ikka ei võta sealt midagi välja. Et me kipume kuidagi salvestit võtma nagu mingisugust nagu ideaalset asja, et paneme tuul päikest üles. No palun, tuul ja väike. Täna elektriind on nii ühtlane, et see pole isegi mõtet salvestada. Ja siis me istumegi, salvesti on täis, elektriinna on motivatsiooni pole, et seda laadida või tühjaks teha tarbime otse, tuul päikes pole. Selle senaariumi nimi on. No, kuidas sina vaataksid sellisele no, võimalikule tipkeskusele, kuhu näiteks ka siis ütleme ressursside väärindajad on kaasatud? See tähendaks just nimelt, millest ma enne rääkisin, sellist natukene veel kõrgemat ja võib-olla globaalsemat dimensiooni ja mõtteviisi, aga see on ka oluline, et nii-öelda maailma tulevikust aru saadaks. Täna on olnud kaks head mõtet. Esimene hea mõte oli suvepäevad. Teine hea mõte oli see. Nii et jah, ma arvan sellest mõttest väga hästi, selles mõttes, et ma näen, et tegelikult energeetika ja materjalid on selline horisontaalne teema kõikides meie elutegemistes ja need muutuvad
tegelikult kriitiliseks. Ehk siis, et me oleme elanud väga heal ajal, kus energeetika on olnud just kui kogu aeg olemas. Me ei ole pidanud talle mõtlema, aga tulevikus me peame. Ja see, et me tegelikult korjame kokku selle laia kompetentsi sinna energeetika taha, on ka hästi oluline, et ühiskonnas tegelikult mõistetakse seda energeetika olulisust ka tunduvat laiemalt kui energeetikute omavahelistes vestustes. Ühesõnaga, me kuidagi nagu läheme siin nagu tagasi päeva esimese poole juurde ja siis tiit number kaks. Ma ütlen ühe, et targa energeetika tippkeskus. Nii. Me saame recyclingut teha ka veel, et see targa linna tippkeskus on ainult linn ja energia ja korras. Et kuidas sul nagu tundub see praegu tänane sõnumina, et sina oled vaadanud neid fookusvaldkondi, mina pean vaatama nagu rohearendussuundasid ja siin on nad nagu geniaalselt koos või kuidas sulle tundub, et äkki Kaja käes on mikrofon või kus seal. Jah. Mul on selline tunne, et kui vaadata seda slaidi, kõik need maavarad ja niimoodi, öeldakse, et lahendamatud probleeme ei ole. Tundub, et on. Kui sul ikka maavara saab otsa ja kuskilt juurde ka ei ole, räägitakse ka, et nüüd lähme sõidame kosmoselaevaga kusagile asteroidile, hakkame sealt kaevandama, see on nagu selline sci-fi, et see on nagu reaalne, vähemalt ei usu seda. Et siis nagu sellise just energia tootmise, salvestamise mõttes, täna on jah, meil 8 miljardit inimest on meil, aga see elanikkond tõusub meil 10 aastaks 2050, mis tähendab seda, et okei, jah, täna sul võib-olla salvestid on täis, energia hind on ka madal, stabiilne, et täna võib-olla tõesti meil ei ole seda probleemi, et mida selle energiaga pihta hakata, aga elanikkond siiski meil suureneb, me ei mõtle mitte ainult Eesti peale, vaid me mõtleme ka globaalselt. Et need on tegelikult probleemid, millega me peame nagu tegelema. See on nagu täiesti välistamatu. Mis puudutab nüüd mingit tippkeskust ja seda energipaneeli siin, siis ma kahtlemata toetan seda, et me paneksime kokku teemasid, et tehnikaülikool toetaks ka võib-olla siis rahaliste vahenditega, nende tippprojektide, tipptaadluste tegemist siis, et kaasata rohkem inimesi, rohkem sellist horisontaalset koostööd ülikooli sees ja energiamajanduse tippkeskus. Targa energeetika tippkeskus. Mul on energiamajandus praegu selle ees, targa energeetika ja targa energiamajanduse tippkeskus üksest poole, kuidas me tahame, et see oleks ju tegelikult ju väga, väga vinge asi. Kas ma nüüd rääksin eetri täis? Ja ma arvan küll, et sellist vastust nii-öelda me nagu ootasimegi, eks ole, või juhtisime siin sellist vastust andma just nimelt selle mõttega nüüd, et me juba praegu ju tegelikult arutame seda, et kui me tõesti ülikool teeks mingisuguse, ütleme, mitte küll müstiliselt suure, aga olulise rahalise süsti nende, ütleme, fookusvaldkondade arendussuundade nii-öelda arendamisse, et siis tegelikult see tänane kõige suurem tulemus on see, et me nii-öelda püüame sinna luua juba selliseid suhteliselt konkreetseid vihmavarjusid. Et see tähendab nagu seda, et sellisel juhul on juba nagu kõik kaasatud ja need nii-öelda need fookusgrupid need juba saavad, ei peagi seda võib-olla arutama hakkama, vaid me räägime juba nendest konkreetsemalt, et kuidas seda nii-öelda siis sisustama hakata ja mis need kõik õigemad siis need malekäigud oleksid, kuidas siis seda nii-öelda oma vahenditest realiseerida, aga avada ka võimalusi sellele, et saada siia peale ka ütleme rahvusvahelisi projekte,
ja noh, siis ka ütleme raha sisse tuua kõigele sellise tegevuse kaudu. Noh, tulles tagasi selle päeva esimese poole juurde veel, siis üks asi, mis nagu laud number 7 või mis, kus see oli, laud number 5 jäi kõlama, et on meil neid koordinatsioonikogused üldse vaja. No, täiesti juhitamatud süsteemi ma arvan ka ei ole vaja. Et siiski me peame leidma need kõneisikud, mingisuguse tuumiku, mingi aktiivi, kes siis selle fookusteema arengusse panustavad, teevad seda aktiivselt, ei pea tegema seda pro bono. No, selles mõttes, et mingid vahendid on ju olemas. Tõepoolest need vahendid ei ole väga suured, aga nüüd, mis puudutab sellist ülikooli suuremat nagu sellist noh, panustamist siis ka sellist noh, tippkeskuste loomisesse, noh, esimene samm oli see, et kaardistame ära selle, mis meil on. Meil nüüd ka läks ju välja terve rida tippkeskuste taotlusi, noh, täna me teame, et üle kvaliteedi lävendi tehnikaülikoolist oli 2 tükki, üks nendest ka väga tugevalt ringmajanduse teemal, mis on noh, väga-väga positiivne. Ma usun, et ma võin öelda, et see on tegelikult ringmajanduse tuumiklabori tulemus. Et selline tippkeskuse taotlus läks välja, ütleme, ja ka see initsiatiiv ringmajanduse tuumiklabori tekkimiseks, noh, ka see ei ole päris nagu, noh, ise enesest oli aktiiv, oli tuumik, olid inimesed, kes koordineerisid, nagu Karin on meil seal taga praegu ja on endiselt selle tuumiklabori taga meil. Et neid inimesi tegelikult, kes siis nagu panustavad aktiivselt, kas siis koordinatsiooni kogudes või ka väiksema sellise hulga pealt, no ilma nendeta me ei saa. Mina teadusprorektorina ei jõua kõikidel teemadel siin ülikoolis isiklikult nagu silma peal hoida, et mul on vaja inimesi, kes mulle noh, ette söödavad ja mina lähen inimeste juurde ja tegelikult ka need koordinatsiooni kogude noh, ettepanekud, need inimesed, kes seal osalavad. Ärge arvake, et ma ei kavatse teie ühendust, võtta kavatsen küll ja ma kavatsen nagu kokku saada ja paneme selle asja käima. Aga nüüd ma olen tõesti oma eetri täis rääkinud. Aitäh! Kas on saalis arvamusi, kommentaare, et võib-olla ma ei hakka enam väga siis Eesti põlevkivi moodi käituma või Madis, sa tahad äkki öelda midagi, et kuidas sa nagu finantsjuhina siis nagu vaatad sellele oma pilguga, et ülikoolis hakkaksid tekkima sellised, noh, ütleme, kas siis tippkeskused või tuumiklabarid, et kuidas sa seda mõtestatust hindad? Mõtted on rohkem eelarvestrateegiale, loomulikult see teema haakub sellega. Et jah, hetkel finantsiliselt meil on 2 sellist noh, tugistruktuure all olevat, aga ütleme eraldi seisvat instituutidest keskust. Kui tulevikus tekib rohkem sellised algatusi, siis see on kindlasti tervitatav, nagu ju siit on läbi käinud. Ja kindlasti on keskelt alati võimalik mingeid vahendeid leida, kui on näha, et teatud initsiatiiv tekib, nagu praegu ka ringmajanduse tuumiklaboriga, ikkagi teatud toest me ju räägime. Et selles suhtes ma ei näe otseselt probleemi, et peaasjad on ainult tahet ja tuleb leida need inimesed, kes on valmis panustama. Mm-hmm. No nii, aga on veel arvamusi sõnavõtte, et või siis hakkame siis energiamajandus arutelu kokkuvõtet tegema. Et kui mina nii-öelda nagu omalt poolt nagu kokkuvõtte peale mõtlen, on ikkagi see, et me tehnikaülikoolil on praegu nagu
väga, mitte päris isegi nagu väga hea selles mõttes positsioon, eriti nagu energeetika nii-öelda nagu valdkonnas olla just nimelt see nii-öelda üks põhilisi suunanäitajaid. Üks teema, mis me väga siin täna ei arutanud, oli ka sellise nagu kommunikatsiooniteema. Et ma saan aru, et siin kasutatakse sellist sõna nagu kõneisik, aga ma arvan, et see ei ole nii-öelda ka ainult mingisugune konkreetne kõneisik. Siin on ikkagi nende sõnumite väljasaatmisega tuleb ka märkimisväärselt nii-öelda tugevamini ja struktuursemalt tegutseda. Mina vaataksin näiteks läbi neid praegu Eesti Energia poolt organiseeritud selle energia õppeloenguid tegelikult, mis on isegi mina saan vaadata üks kõik, kes ne saab vaadata, kes teab nagu linki. Ja ma nägin seda, et kas või sellest samast õppematerjalist, mida seal esitatakse, on väga palju sellist, nagu mis on väga oluline ka kogu ühiskonnale ja väga oluline ka sisuliselt igale tava inimesele. Ja me saaksime sisuliselt ka sealt seda nagu struktureeritud sõnumit toota nii-öelda massiivselt, kui me seda nii-öelda nagu teeksime, et siin seda juhtrolli näidata. Nii et siin ma toon sisse ka selle kommunikatsiooniteema ja ma ikkagi olen nagu suhteliselt optimistlik sellest arenguplaanidest, et meil õnnestub peagi ka see nagu tehnikaülikoolis, ütleme, otsustajatele, finantseerijatele suunatud nii-öelda nagu spetsiaalne selline portaal nii-öelda nagu käivitada, mille eesmärgiks ongi just sellist sisu nii-öelda nagu tootma hakata. Sellest oli muuhulgas juttu ka eilsel siis kommunikatsiooni üritusel, kus siis see suund, mis tegelikult kogu maailmas on, ongi see, et ka ülikoolid hakkavad ise nagu selliseks targa sisu loojateks, sest nagu selline tavameed ja see väga sageli nii-öelda nagu isegi nagu moonutab neid sõnumeid, mis välja lähevad. Et see nüüd nagu on veel üks komponent siia, mis nii-öelda nagu juurde tuleb. Aga kokkuvõttes mulle küll tundus, et me oleme praegu ka kliimaministeeriumi ka koostööks igati nii-öelda nagu valmis ja väga paljudel erinevatel teemadel, mis tegelikult on. Nii et nagu võib-olla see üks arutelumoment on see, et ikkagi väga palju Eesti teaduse finanseerimisest praegu suunatakse mitte ainult haridusteadusministeeriumisse ja majandusministeeriumisse, vaid ka teistele ministeeriumidele. Nii et siin on ilmselt ka nagu meil tükkijagu tööd, et aru saada siis tähendab, et kuidas neid ressursse paremini nii-öelda ülikoolidele avada. Nii et see on veel üks mõte. Aga minu poolt mulle tundub, et nagu kõik on nagu räägitud ja on ammendanud, et siis ma tänaksin nagu paneliste ja siis ehk asuksime siis päris nii-öelda lõpsõna vormistamise juurde, kui teil midagi selle vastu ei ole. Aitäh teile! Nii, aga siis ma tulen siia poole, et mul ei paista valgusega silma. Et aitäh kõikidele nii enne lõunal osalejatele aruteludes laudkonnades kui ka nüüd siis praegu peale lõunal. Ministrit saab ka tagantjärgi tänada, et ka minu kokkuvõte on see, et me kindlasti oleme õigel teel oma rohestrateegiaga, kas või Eerik vist tee välja, et kui praegu googeldada rohestrateegia, tuleb kohe üle TalTech rohestrateegia. Me peame seda rohkem kommunikeerima ka läbi erinevate kõneisikute. Aga nüüd veel nagu sisulises osas võtta kokku, et mis minul jäi nüüd kõlama või et mis on järgmised sammud,
on see, et suur pilt on see, et meil on rohestrateegia, meil on rohestrateegias ühes küljes ilus kena tabel koos eesmärkidega, õppe, teadus, ettevõtlus ja üldorganisatsioon ja juhtimine koos siis eesmärkidega ja võtmenäitajatega aastast 2025 ja aastast 2035. Ja see on nüüd see, millest me kindlasti peaksime lähtuma, et me oleme enda seadnud eesmärgid, meil ei ole nende võtmenäitajate metoodikaid, ei ole veel praegu, kõik ei ole paigas, noh, kuigi, ütleme, noh, osad on paigas juba varasemast ja olemasolevast arengukavast. Aga see on siis üks teema, millega me praegu töötame ja nüüd edasi teine teema, millest me täna rääksime rohkem ja rääksime ka rohkem, on need arendussuunad ja kuidas me need seome või seostame siis teaduse fookusvaldkondadega. Et see minu arusaamus on meie kõige arusaam tänasest on see, et me ei peaks kindlasti, kohe päris kindlasti tegelema teaduse fookusvaldkondadega ja rohestrateegia arendussuunadega eraldi, vaid me tegeleme nendega koos, noh, kas nüüd koordinatsioonikogud või mitte koordinatsioonikogud või see on nüüd eraldi teema, aga nagu Tiit ütles, et tema ei saa olla kõigi kuue või kaheksa või mis iganes teema nii-öelda koordineerija, et mingid kogud peavad olema. Ja nüüd tulles arendussuundade juurde ka konkreetselt, mida ma hommikul rääkisin, et kuidas me mis oleks see seemne raha või milleks oleks see seemne raha, et ma siis veel kord käin selle üle, et täna on ülikooli ja nimetame seda nagu rektori või rektoraadi käes olev strateegiline nii-öelda raha jääk on peitub rektori reservis, kuhu on aastate jooksul siis nii-öelda pähklid sahtlisse kogunenud, ehk siis kuhu on tulnud kogutud kokku varasemad haldus- ja tugistruktuuri üksuste jäägid, siis jäägid ei jää haldus- ja tugistruktuuri üksustele erinevalt akadeemilistest üksustest, vaid need kogutakse rektori reservi, mida on siis ülikooli võimalik kasutada, kas siis nii-öelda strateegiline reserv selles mõttes, et kui on tulevad ootamad väljaminekud, mingisugune jääk peab olema, kui on näiteks tuleb mingi projekti ootamatu tagasi nõue või mitte abikõlblikud kulud, siis on viimane koht, kust võtta. Ehk mingi Madis on ka nii-öelda tema ettepanekul on me teada palju, see peaks olema, aga praegu oleks meil sealt võimalik veel kasutada, ütleme, suurus järg miljon eurot ja küsimus ongi, et kui me nüüd selle otsuse teeme ja ettepanekuga ma nõukogule teen, et seda võiks kasutada, siis kuidas me seda kasutame. Ja siit täna siis praegu tulid välja need ettepanekud, üks osa on tipkeskused, küsimus on natuke lahtin, kas see tipkeskus nüüd, Eerik nimetas vist vihmavarjuks, no üks näide on ju olemas, et alt üles tuleb, eks ole, see on pigem nagu kasvav seen, eks ole, nagu ringmaase tuumiklabor tuli need alt üles, kasvas, ta on loonud endale sellise nii-öelda siis ka katte, eks ole, kus on siis all ja ringmaase tipkeskus tegelikult kõik teaduskonnad, EMERA vist, ma ei tea, kas EMERA on esindatud, aga on majandusteaduskond on esindatud, ütleme kõik neli teaduskonda, sinna võiks või kasvata EMERA, aga jällegi, noh, see võiks tulla nagu orgaaniliselt, et küsimus on siis selles, et kas me kindlasti soodustame nii alt üles initsiatiive, energeetika on loomulikult teine teema, aga et kas need, siis need olgu nad just vihmavarjud või olgu nad seened, mis altpoolt tulevad, et kas nad kasvavad eraldi või nad kasvavad nagu kukeseined, et neil on nii-öelda oma vahel ka kattuvus, et see on see teema, et interdisciplinaarsust soodustada, siis see on jällegi nüüd nende selle meetme disainimise küsimus. Ma arvan, et siis järgmine teema, mis meile mis ka rektoraadis koos dekaanidega lauda tuleb, et kuidas me selle, siis nii-öelda, mis ettepanekute me tuleme nende selle nimetame siis, kui nõugu annab, aga nõnda nogutab või kidab heaks, et me saame seda jääki kasutada, siis nimetame seda strateegilise arenguprogrammiks ja kindlasti, et üks osa on siis nagu, võiks seda olla tipkeskus, nagu me täna näeme, nende altpoolt üles tulnud ja teine küsimus, või teine, et siis võiks need ka soodustada, nii-öelda pakkuda välja tingimused, et neid tekiks siis nii-öelda tehaks pakkumisi, et nad tuleksid. Et see on siis järgmised tegevused, mis meil tulevad ja veel rohestrateegia juures, et meil on jah, et olema strateegia, aga meil ei ole, ka täna, mis me räägime, meil on rohestrateegia rakendamine, et meil on rohestrateegia juurde ja tuleb tegevuskava, et see saab olema üks osa sellest, aga
Et ja loomulikult hommikul mainitud, minu poolt mainitud Jarek on vist küll praegu ei ole enam saalis, aga Jareki poolt juhita või mis saab, kohe saab loodud kliimaneutraalsuse teekaart, ta on siis nii-öelda. Et see läheb käesolev õppeaasta saab olema väga, väga põnev ja väga tihe. Ja ma võib-olla lõpetuseks siis, kui ma hommikul alustasin sellega, et rääkin kriisidest, et näge, kriisid meid ju kuidagi ei, kriisid on ja me rääksime ka praegu hästi palju, et nendest teemad ju jäävad. Ja et lihtne on kiruda rohe ja pööret, aga ma arvan, et me ka siit, mis täna välja tuli, et järjeldus on see, et ma usun, et millega me kõik oleme nõus, et ärgem kirugem rohe pööret, vaid see on meie võimalus pöörakem, see meie enda võimaluseks. Et sellega ma siis lõpetaksin ja täna on veel kord Kajat selle siis nad juba viienda mõttetalgut organiseerimise eest ja me need teemad, mida me praegu rääksime, selle just arendussuundade, fookusvaldkondade sidumine, et see on meil lähemate nädalate teemad, kuidas me nendega edasi läheme ja sest otsused tuleb teha suhteliselt kiiresti, kui me tahame hakata aeg on küps, et hakata siis nii-öelda neid ellu viima. Et aitäh veel kord ja kohtumisteni. Et ja kõik need asjad, ma lisan siin rektorile veel seda, et need mõtted tegelikult, see rakenduskava, mida me teeme rohestrateegiale, jah, tegevuskava, et selle me integreerime siis arengukava tegevuskavaga ja need tänased mõtted lähevad siis ka nagu sinna sisse. Nii et see on meil ka tegelikult siis laua peal. Ja mina omalt poolt tahan tänada ka kõik, kes te tulite, väga palju akadeemilist poolt oli täna meil osalemas, kaasamõtlemas, et suur tänu selle aja eest ja super tänud ka kogu tehnilisele staffile, et ilma milleta meil kõike seda täna siin ei oleks ja ilma milleta me ei saaks seda ka pärast järgi vaadata. Nii et super tänud kogu tiimile ja vaatame, mis siis edasi hakkab juhtuma. Aitäh!